א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת כי תבוא. אה, זייער אסאך מענטשן האבן הנאה געהאט נעכטן אז ס'איז געווען מיט מוזיק, מ'האט געזינגען אביסל קבלת שבת, די אלול vibe. איינער זאגט מיך, יואלי די ש, איינער האט געלאזט, איינער האט מיך געלאזט א message נעכטן. אוי דו פילסט אזא מלחמה זאגט ער, דו פילסט א מלחמה מיטן סטרא אחרא. זאגט ער איך גיי דורך געפערליכע שווערע שווערע מרה שחורה מיט זאכן, איך לערן דיין שיעור און ס'איז מלא שמחה, נאך א דורכפאל פאר די סטרא אחרא, נאך א דורכפאל פאר די סטרא אחרא, נאך א דורכפאל סטרא אחרא, איך כאפ מכה זאגט ער, נאר ביי מיך אליינס, און קענסט זיך פארשטעלן וויפיל נאך מענטשן, די כאפן מכות, יואלי דו ביסט אזא warrior, thank you, שכוח, ס'האט מיך געגעבן א געוואלדיגע חיזוק, איך האב עס געדארפט האבן דעמאלטס, יא. כ'האב הנאה, שכוח. נעכטן געווען ביי א תנאים, מיין שוועסטער האט געמאכט א תנאים, מיין שוואגער הרב הצדיק ר' יודעלע קאהן, וואס איז א זון פון הרב הצדיק ר' אהרן קאהן, וואס איז א זון פון די הייליגע תולדות אברהם יצחק רבי, זאל זיין געזונט און שטארק לאורך ימים ושנים, און געמאכט נעכטן א תנאים דא אין ניקלשבורג, מיט אן איהעלע אייניקל, א וואלאווע אייניקל, און ס'איז א גאנצע list מ'וועט זעהן אין די invitation. אלע בראנטשע קדושים פון אלע זייטן, און כ'האב נישט געקענט, האב מיך געוואלט ארויפזעצן אויבן אן, עס האט מיך גענומען בערך 40 מינוט אנצוקומען ביזן אויבן אן, נישט ווייל עס איז געווען אזוי געפאקט, נאר ווייל מענטשן האבן זיך אפגעשטעלט, מיך איבערגעגעבן גריסן, איך האב יעדן אויסגעהערט מיט אזא מין הנאה, מיט אזא מין חיזוק האט מיך עס געגעבן, אידן האבן מיך פארציילט, כ'וועל דיר זאגן, עס איז נישט גלייבן, מיין טאטע איז נישט קיין יונגער מענטש, שוין איבער די 70, א צייט זאגט מיך ער איז שוין איבער די 60 ער איז שוין די 80, על כל פנים, אידן זענען תלמידי חכמים, חוץ פון דעם וואס איך האב געהערט פון מענטשן וואס האבן שוין נישט געעפנט קיין ספר פאר א לאנגע צייט, זייער נשיא, און די זעלבע שיעור א סעקונדע שפעטער האט מען געהערט, מיין טאטע לערנט שוין פאר 40 יאר חק, און ער הערט דיך צו און האט הנאה, אנדערע זאגן זיי לערנען יעדן טאג חק און נאכדעם אויפן וועג הערן זיי דאס צו און ס'געט זיי א גאנצע flavor, תבלין לייגסטו צו צו דערצו, און אנדערע האבן מיך געזאגט אז דאס איז, ס'האט זיי געראטעוועט זייער זייער עקזיסטענץ, זיי האבן נישט געעפנט קיין ספר, איך עפן נישט קיין ספר נאך עד היום זאגט ער, איך לערן נישט, איך דאווען און דאס איז מיין מיין גאנצע connection צו תורה איז דאס, און ס'האט מיך געעפנט אזויפיל, איך האב קיינמאל נישט געלערנט קיין נביא זאגט ער, איך פלעג זאגן אויף תורה אמאל אמאל, אויב איך האב נישט געשמועסט דעמאלטס, און פלוצלינג יעצט דף תורה איז עפעס א אנדערע זאך, איך איך זאג עס שטאטעלעך, איך הער צו, איך געדענק יעדע מעשה, יעדע ווארט וואס געזאגט. און ווער האט מיך פארציילט איינער אז א איד וואס קומט אין זיין בית מדרש יעדן שבת איבערזאגן וואס ער הערט, וואס ער האט געהערט דורכאויס די וואך, און ער פארציילט איבער, און מענטשן פרעגן אים, יואלי לעבאוויטש איז דאך jokes, די jokes, די חק וואס ליגט דארטן, און די אמת איז אז איך קום נישט דא הייבן מיין שיעור, איך הייב דא די חק, די חק אליינס האט אזויפיל אין זיך, ס'איז א script וואס איז געשריבן געווארן פאר מיך, איך מאך נישט אויף קיין זאכן דא, איך זאג וואס שטייט דא אינעווייניג, איך קען מיך, איך האב נישט די freedom אליינס צו זאגן, יא איך פארצייל א מעשה אינמיטן פארדעם און נאכדעם, איינער האט מיך געשריבן דא פון הייליגע טריסקער מגיד, אז נאך תפילה ואחר תפילה יאמר חק לישראל, אפילו אסאך איינער זאגט מיך יואלי דו מוזט דיך פארקוקן בעסער משניות, זאג איך ס'אמת, ווענדט זיך וועלכע טאג דו האסט עס אויסגעהערט, אמאל לערן איך עס בטבע דם ודעת ווען איך קען עס גוט, און איך קען עס נישט גוט קען איך נישט איינרעדן אז איך קען עס יא גוט, זאג איך עס מער בבחינת אזוי ווי רבי נחמן זאגט מ'זאל עס לערנען, מ'זאל זאגן. זאגט ער דא דער טריסקער מגיד אז די גאנצע חק, אפילו דו פארשטייסט עס נישט זאג עס. ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע תיקון פאר די נשמה, אלע צדיקים האבן געזאגט ס'איז א תיקון קעגן אלע פגמים, און ס'איז א, און חוץ פון ס'איז א תיקון פאר די mistakes וואס מ'האט געמאכט איז עס אויך א תיקון ס'העלפט די השפעות זאלן זיך עפענען, מענטשן האבן מיך געזאגט זיי האבן געזען געהעריג זייער ביזנעס אלעס האט זיך געעפנט. דער טריסקער מגיד זאגט יאמר חק לישראל וזה יהיה חק ולא יעבור, שיאמר דבר יום ביומו, מ'זאל זאגן יעדן טאג, וזה כי חוק לישראל הוא, כשהאדם עושה לו חוקה זו, ווען מ'מאכט דאס consistency, וואס? לומר צו זאגן בכל יום חק לישראל, בזה הוא גורם משפט לאלקי יעקב. וואס איז משפט? משפט איז א שרעקעדיגע זאך, זאגט ער, ענטפערט ער גלייך צו, משפט היא בחינת רחמים, כמאמר אליהו, ולאו משפט ידיע דאי רחמי, שיתמלא השם ברחמים על כל ישראל. דורך דעם וואס מען לערנט חק, עס ברענגט אריין רחמים איבער די גאנצע וועלט, און ממילא, מען קוקט אריין דא אין דעם חק, אלע פון די חק וואס זענען געדרוקט דא, זעט מען אנהייב שטייט דא אלע גרויסע זאכן וואס צדיקים האבן געזאגט, מען דארף מישן דא כמעט אזוי ווי די ArtScroll, די ArtScroll דארף מען שיקן אנצוהייבן א גמרא, און די ArtScroll דארף מען דארף מען אריבערמישן א גאנצע מסכת ביצה פון די אנדערע, ווילאנג מען קומט אן צו די ערשטע. וועגן דעם הייבט זיך אן דף ב', ווייל דף א' איז נאך א 20 דף דא. so, דא זעט מען אלע תועלת און אלע זאכן, דער פון אריזל, פון דעם חידא, פון די צדיקים, פון די הייליגע רבי אלימלך, און פון די ר' מרדכי'לע קרעמניצער, און פון די חידא, און פון די בית אפרים, פון די איבעראל, מ'קען אריינקוקן דא און ממש משוגע ווערן וואס מ'זעט דא. על כל פנים, און אה, אזוי ווי איך האב, מענטשן האבן זענען געווארן זייער אינטערעסירט אין די שולצע היסטאריע, זיי ווייסט מען, ס'איז געווען א גאנצע פרשה פון די פון סאטמארע היסטאריע וואס וואס איך האב איך האב עס אנטדעקט פאר זיך, זייער אסאך מענטשן זענען געליגן דערין, און דורכאויס די וואכן פון פרשת עקב ראה האב איך גערעדט דערוועגן ווען איך בין געווען אין שווייץ בין איך געוואר געווארן זייער אסאך זאכן, מענטשן האבן מיך געברענגט זייער אסאך זאכן, איין זאך וואס האט מיר ארויסגעשטעקט לעצטנס, לעצטע פאר טעג האט מיך איינער אריינגערופן, זייער אינטערעסאנטע מעשה און איך האב געפילט אז עס איז וויכטיג איך זאל עס איבערגעבן, רבי יונה לאנדא, הרב רבי יונה לאנדא, יעדער איינער די באוויסטע רבי יונה לאנדא, ס'איז א ידען נפלא, איז געווען אין לאס אנדזשעלעס, און איז איינגעשטאנען ביי א איד, אמעריקאנער איד, גראדע נישט קיין אמעריקאנער איד, און ער האט געגעסן דארטן שבת, אה זאגט אים דער איד, איר זענט דאך א סאטמארער, זינגט די סאטמארער מנוחה ושמחה, סאטמארער מנוחה ושמחה? מנוחה ושמחה זינגט מען אין סאטמאר, ס'איז נישט קיין פצ like אין וויזשניץ איז דא א מנוחה ושמחה וויזשניצע, סאטמאר מען זינגט אמאל דאס, okay הייבט מען צו זינגען דאס, ניין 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 ניין, הייבט מען צו זינגען אנדערע מנוחה ושמחה, ניין אפשר דאס און יענץ, ער פרובירט, א ידען איז ער, ער קען גענוג, פרובירט אפאר מנוחה ושמחות און דער איד איז נישט צופרידן, ניין מען דארף עפעס א מנוחה ושמחה, עפעס א לעבעדיגע מנוחה ושמחה, ער קען נישט, ער קען נישט. אפשר זינגסטו, ס'איז א סאטמארע מנוחה ושמחה, נו. זאגט ער, לאמיך אנהייבן פון ביסלעך, פון ווי האט איר עס געהערט? ווי ווייסט איר ווי מען עס סאטמאר? ווי איך האב עס געהערט אין סאטמאר, ביי א סאטמארער טיש. ווען? זאגט ער, אה, אין תשי"ט איז סאטמאר רב געווען אין שולץ אין שווייץ, בין איך געווען דארטן פרייטאג צונאכטס ביים טיש, האט מען געזינגען דארטן מנוחה ושמחה, ס'איז געגאנגען פאר א לאנגע צייט, און ס'איז מיך קיינמאל נישט ארויס פון די ביינער די שמחה, די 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 הייליגקייט, די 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 energy וואס איז געווען אין יענע מנוחה ושמחה, ס'איז קיינמאל, די ניגון האב איך פארגעסן, אבער דאס, אבער די energy וואס איז דעמאלטס געווען, איך האב עס קיינמאל נישט פארגעסן. אה, okay, האסטו מיר געגעבן א מראה מקומות, יעצט דארף איך מאכן research. רבי יונה קומט צוריק קיין וויליאמסבורג, האט ער זיך נאכגעפרעגט ווער ס'איז געווען, ווער ס'ווייסט איינער וואס איז נאך דא, וואס וואס איז געווען ביי דעם טיש. ווערט ער געוואר נישט מער נישט ווייניגער, זיין מחותן רבי אפרים מארקאוויטש, וואס ער איז געווען א בחור דעמאלטס האט געלערנט אין לוצערן אין שווייץ ביי הרב קאפעלמאן, און געהערט סאטמאר רב איז געקומען, איז ער געגאנגען צו פארן דארטן מיט זיין טאטן רבי עזריאל זכרונו לברכה. דער רבי עזריאל איז געווען א איד, א פייערדיגער סאטמארער חסיד, ער איז געקומען אהין, דער רבי איז דא אין שווייץ, ער קומט צו פארן, האט א זון אין לאנדאן, ר' משה מארקאוויטש, א גרויסער נגיד, געבט א געוואלד מיט צדקה, זיינע קינדער האבן געלערנט מיט מיך אין ישיבה, ביי רבי יוקם שלעזינגער. על כל פנים איז דער רבי עזריאל האט דעמאלטס מיטגעמאכט א שרעקליכע טראגעדיע, זיין זון איז אוועק פון א pneumonia זייער זייער שנעל, ער איז געווען עפעס אזוי צובראכן א שברון לב, און ער איז געקומען זיין ביים רעבן דארטן צו אים געבן אביסל חיזוק, אבער א מענטש קען זיך נישט פארשטעלן וואס דאס מיינט די pain פון פארלירן א קינד, נעבעך איך געדענק ר' משה פון לאנדאן האט אויך פארלוירן א חבר מיינער ר' מנחם זאב, איז אוועק יונגערהייט אלס בחור דארטן ווען איך בין געווען אין ישיבה. ס'איז א שרעקליכע טראגעדיע, און ער האט פארלוירן זיין זון, ער איז געווען זייער צובראכן. ער איז געזיצן דארטן ביים עק, ביים טיש דארטן, אזוי פארציילט די זון, דער בחור איז געווען דארטן. און עס קומט צו מנוחה ושמחה, האט דער רבי מחבק געווען רבי עזריאל, מנוחה ושמחה. האט ער אנגעהויבן צו זינגען עפעס א, ער קענט אסאך, א גרויסער ידען איז געווען דער, ער קענט עפעס א, ער האט געזינגען עפעס א גערער מארש אויף מנוחה ושמחה. איך האב עס אפילו שנעל געוואלט כדי איך זאל עס געדענקן, האב איך עס געוואלט דא record ן וויאזוי די ניגון גייט, קען זיין עטס קענטס עס, ס'איז א באוויסטע ניגון, און ער האט אנגעהויבן צו זינגען. מנוחה ושמחה ובעולם דאן דיין דיין דאן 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 דיין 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 יא באם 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 בא יא באם דאן דין דאן דאן דין דאן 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 דין דאן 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 דיין דיין דאן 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 דיין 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 דאן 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 דיין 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 יא באם דיין דאן דאן דיין יא דיין דאן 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 דיין דאן דאן. שוין, און ער האט עס געזינגען אזוי שטייטעלעך אזוי שטיל. און ווי גייט ווייטער? א מ מ מ מ כ'דענק שוין נישט ווי ס'גייט ווייטער, ווי גייט עס? על כל פנים, ער האט געזינגען אזוי צובראכן איידער שטיל, און דער רבי זאגט, הע, כ'הער נישט. האט ער געזאגט, זינג עס העכער. און דער רבי, דער רבי זאגט, איך הער נישט, איך הער נישט, העכער. און דער רבי מאכט זיך ווי א הער, קום אהער נענטער דא, קום אהער דא, זעץ זיך דא. הער, איך הער נישט, נאכאמאל. און דער רבי גייט, איך הער נישט! און דער עולם האט זיך שוין צעשמייכלט, דער רבי האט געזען אז דער רבי וויל אים נאר, און דא איז ער שוין געווארן אזוי, און איז אריינגעגאנגען אין די ניגון, האט מען אנגעהויבן צו זינגען די גאנצע ניגון, און ס'איז געגאנגען און ס'איז געגאנגען אויב ס'איז דא א הויכע part אהא אהא יא יא כ'דענק שוין נישט ווי ס'גייט, און ער זאגט אז דאס האט מען איבערגעזינגען, ס'איז געגאנגען פאר פופצן צוואנציג מינוט, די עולם האט זיך אויפגעשטעלט און מ'האט געזינגען דאס איבער און איבער, ווען ס'האט זיך געענדיגט דאס האט מען געקוקט אויף דער רבי עזריאל, ער האט געזאגט אז דער רבי האט אים צוריק געגעבן זיין נשמה, ער באקומען צוריק life, דאס איז די סאטמארע מנוחה ושמחה. איינער וואס האט די ניגון זאל אריינשיקן, דאס איז די ניגון. דאס איז די סאטמאר, ס'איז א קערע ניגון טאקע, אבער עס איז סאטמארע מנוחה ושמחה. סאו דער איד אין LA האט געוואלט געב מיך דעם סאטמארע מנוחה ושמחה איך וויל עס הערן. Unbelievable, הא? ס'איז א שולצע תורה, א שולצע מעשה. שוין, לאמיר אריינקריכן דא. איינער זאגט מיר זיי נישט אזוי לאנג מאריך אין די beginning. גיי גלייך צו צום חק. האב איך געזאגט, איך הער. אבער ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען דרוקן אויפן hotline, וויאזוי הייסט עס? פינף? ניין? איך האב דא א professional דא, איין מינוט. ס'איז אזוי ווי די, אזוי ווי די ספירה, ס'איז דא די רעכטע זייט, די צד ימין און צד שמאל, יא? אויף די רעכטע זייט דרוקט מען פאראויס, און אויף די לינקע זייט דרוקט מען פריערטס. די ערשטע איז אפאר פופצן סעקונדעס, די צווייטע איז א מינוט, און די דריטע איז פינף מינוט. So אז איינער וויל רוקן פאראויס און ער האט נישט קיין כח צו די מעשות, רוק גלייך פאראויס. יעצט אנדערע זאגן מיך, חלילה וחס, וואס הייסט? דו געסט, האט מיך איינער געזאגט, וואס הייסט, ס'שטייט דאך אז מען דארף מאכן א מילתא דבדיחא פאר מען הייבט אן, און דו געסט עס אזוי גוט. האט זיך אנגערופן א צווייטן, דיין גאנצע שיעור איז א מילתא דבדיחא פון אלע תורה וואס גייט אויף די גאנצע וועלט. ס'געבט אזא שמחה אריין, אז פון דא וויל איך שוין אלעס הערן, איך וויל שוין לערנען תורה א גאנצן טאג, ס'האט מיך געגעבן די אפעטיט צו לערנען תורה איבעראל. קען מאכן שנעלער אויפן טעלעפאן line. אה! בשעת ווען מ'הערט די שיעור, מ'דריקט פינף, אזוי? נאכדעם ניין, ווערט עס. הערסט מיך גוט צו דא, הערסט? אויב עס איז פילט זיך איך רעד צו שטאט, למשל אמאל ביי משניות עס ווערט אביסל bored ווייל איך בין עס נישט גענוג מסביר גוט, דריקטס פינף plus נאכדעם ניין, און ס'וועט גיין וויאזוי slow ט מען צוריק down ווען ס'קומט צום זוהר? האק אראפ און הייב אן נאכאמאל. וואס? אה דא דאס איז נישט דא. Okay, פנים. שוין לאמיר אריינקריכן דא. וואס נאך האט מיך איינער געזאגט נעכטן? דו ביסט געווען דארטן. וואס נאך האט מיך איינער געזאגט? אה, איינער זאגט מען הערט צו יעדן טאג דעם שיעור. אה, נישט ממש יעדן טאג, אבער די רעבעצן פארפאסט נישט קיין טאג. זאגט ער, זיין רעבעצן הערט צו יעדן טאג, און אויב ס'דא אמאל עפעס א זאך וואס ער פארפאסט, זאגט ער, העי, נע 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 נע, הער אויס דארטן וויאזוי מ'דארף זיך אפגעבן מיט א מאן, מיט א מיט א ווייב. על כל פנים, שוין, די עיקר איז אז מ'דארף, אדרבה, טאמער איינער פילט אז מ'קען פארשפרייטן פאר נאך איינעם, פאר נאך א צווייטן ער זאל קענען זוכה זיין צו קענען לערנען חק, ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס, איך ווייס וואס ס'טוט מיט מיך. איינער זאגט מיר, כ'גיי דיך געבן א קאמפלימענט, ס'איז א זייטיגע, ס'איז א זייטיגע criticism אויך, זאג איך, נו אדרבה, איך בין גרייט צו הערן. זאגט ער, איינער זאגט מיך אז דער לעבאוויטש האט זיך אויסגעמענטשט, האט זיך אויסגעאיידלט דורך די, זייט ער האט זיך אויסגעאיידלט. אבער איך זאג ס'איז אמת, ס'איז אמת, און און איך בין proud, איך בין איך בין happy צו הערן דאס, נישט קיין criticism בכלל. איך גלייב איך בין נישט די איינציגסטע. ס'איז אמת. וואס? אונז אלע, יא, אמת. איך בין proud, איך בין proud צו פילן אזוי, יא, שכוח. יא, די גרויסע אידן, די גרויסע רבנים וואס זענען דא, זענען, זאגן אז זיי זענען אויך מצטרף. Okay, וויפיל מינוט האלט מען שוין דא? פערצן און האלב. Okay, מ'דארף צוריקברענגען דעם גרויסן זייגער, צום געדענקסט, ר' מאטי האט געהאט געברענגט דא דעם זייגער, ווי ליגט, ס'ליגט נאך אלץ אין ישיבה. דארף עס ברענגען. אה, ארויפהענגען דא דעם דאס? עפעס זאגסטו, אפשר קען מען עס אויפהענגען דא. Okay, אבער ס'האט א שיינע, ס'האט מיט דאס, פאר דעם האט מען דאך דאס. די עכטע, דאס איז די אייבערשטער'ס view. הייליגע הייליגע ביימער דא, okay. לאמיר אריינגיין אין די הייליגע תורה פרשת כי תבוא קאפיטל כ"ז פסוק ג' וכתבת עליהן, מען האלט אינמיטן זאגן אז מען זאל ברענגען די גרויסע שטיינער אריינלייגן דארט אין ירדן און אומטרענספארמען די שטיינער אהין אהער, מען האט עס דריי מאל געטרענספארט אזוי ווי מ'האט נעכטן געלערנט, זאגט ער וואס זאל מען שרייבן אויף דעם גרויסן שטיינער, שוין אמאל געהערט פון די Rosetta Stone? ס'איז דא אין די museums קען מען זען היינט איז דא א גרויסע זאך וואס הייסט די Rosetta Stone, ס'קומט פון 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 מצרים, דארטן איז די ערשטע source חוץ די תורה וואס מען זעט ארץ ישראל געמענטשענט, די מצריים שרייבן דארטן איבער די די איבער די ארץ ישראל וויאזוי די בני ישראל די בני ישראל שרייבן זיי דארטן האבן בקיצור דארט איז עס נאך עלטער די שטיין נאך געווען עלטער, מען האט אויסגעקריצט אויף די שטיינער די גאנצע תורה לויט די הייליגע איין מינוט די בן איש חי מיין איך איז היינט די יארצייט געווען. כ'מיין לויט די בן איש חי, אדער איך, א שאד כ'האב נישט אראפגעשריבן, כ'האב נישט געהאט מיט מיך די חק ווען כ'האב עס געלערנט דעמאלטס, אז אז ס'איז דא אפאר שיטות אין דעם, צו צו מ'האט ארויפגעשריבן דארטן נאר די מצוות, די major מצוות, נאר די תרי"ג מצוות כאילו, צו די רמב"ן און אנדערע האלטן אז מ'האט געשריבן די גאנצע תורה, און נישט נאר די גאנצע תורה, נאר אויף אלע 70 שפראכן, איי ווי אזא גרויסע שטיין איז דא, מ'קען שרייבן די גאנצע תורה מיט די נקודות מיט אלעם, נאר ס'איז געווען א נס, ס'איז געווען אזא אזוי ווי היינט קענסטו פארשטיין אז ס'איז דא איין טעבלעט וואס דו קענסט אויף דעם זען דרוקן אזוי, פום, אנדערע שפראכן, אנדערע שפראכן, אנדערע שפראכן, היינט איז עס פשוט צו פארשטיין אז איין גלאז קען דיך געבן די גאנצע תורה און אויף אלע שפראכן. איז דעמאלטס געווען על פי נס. עס איז שווער געווען פאר 2000 יאר צו מסביר זיין פאר איינעם, נאר איינער וואס ווייסט וויאזוי א נס ארבעט. אבער היינט, האט דער הייליגער חפץ חיים געזאגט, מען געבט היינט די טעכנאלאגיע פאר אונז, אז אונז זאלן קענען פארשטיין די הימלישע זאכן בעסער, ווייל אונזערע מוחין גלייבן שוין נישט אזוי שטארק די אמאליגע די ניסים און די אלע זאכן, ווייזט מען אונז אז ס'איז דא אזא זאך על פי דרך הטבע זאל זיין אזא זאך, און במילא גלייבן מיר אונז שוין אויכעט אז ווען מ'זאגט כל מעשיך בספר נכתבים, יא, כל מעשיך בספר נכתבים, קוקסט היינט ארויף אויף א טעלעפאן און זעט דיך אלע history, די גאנצע history, פון ווען האסט געלאזט דיין history ווערן recorded, שטייט אזוי, איז די זעלבע זאך א human being האט זיין גאנצע history בספר נכתבים, מען מישט אויף any page, אין אמאליגע צייטן האט מען געוואוסט מען דארף גיין מישן אזוי, דף ק ח, היינטיגע צייטן ווייסטו דו קענסט אריין זאגן hey, ד ד ד, hey נשמה, פארצייל וואס איז געווען דעמאלטס און דעמאלטס, בליופ, עס קומט גלייך ארויף, און ס'פארציילט און ס'שפילט פאר אלעס וואס איז פארגעקומען. so, וכתבת עליהן זאל שרייבן אויף זיי את כל דברי התורה אזוי איז די אלע דברי תורה פון דא בעברך ווען עס גייט צוריבער גיין דארטן, און למען אשר תבא אל הארץ, דאס איז די ערשטע מצוה וואס עס גייט צוריבער גיין אין לאנד, און טוטס טון דאס כדי צו עס קענען ירש'ן דעם לאנד אשר ה' אלקיך נותן לך. וואס דער אייבערשטער דיין גאט האט געגעבן פאר דיך ארץ, א לאנד, וואס איז זבת חלב ודבש און מילך און האניג, כאשר דיבר ה' אלוקי אבותיך לך, אזוי ווי דער אייבערשטער דיין גאט האט גערעדט צו דיך. ותכתוב עליהם את כל פתגמי אורייתא הדא, במעברך, בדיל דטייעא לארעא דה' אלוקך יהב לך, ארעא עבדך חלב ודבש, כמה דמל ה' אלוקא דאבותיך לך. זאגט דער פסוק ווייטער והיה ווען ס'וועט זיין בעברכם את הירדן צו צוריבערגיין דעם ירדן, תקימו, זאלט עטס אויפשטעלן את האבנים האלה די דאזיגע שטיינער, אשר אנכי מצוה אתכם היום וואס איך באפעל ענק היינט, בהר עיבל, אויפן הר עיבל, וסלתה אותם בסיד, זאלט עטס גוט באשמירן מיט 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 ליים און מיט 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 paint, ס'זאל זיין ס'זאל זיין שטארק. והיה במעברכון את הירדן תקימו את אבני האילן דאנא מפקד אתכון יום הדין בטורא דעיבל, את הסיד יתהון בסידא. זאגט דער פסוק ווייטער ובנית שם, דארטן זאלסטו בויען מזבח, א מזבח לה' אלוקיך פארן אייבערשטן דיין גאט, מזבח אבנים, א מזבח פון שטיינער, לא תניף עליהם ברזל, זאלסט נישט דארטן צוהאקן די שטיינער, זאלסט נישט ארויפברענגען דארטן קיין אייזן, זאלסט שוין ברענגען צוהאקטערהייט און ארויפלייגן דארטן, ותבנה תמן מטבחה קדם שם אלוקיך מטבח אבנים לא תרים עליהם ברזל. זאגט דער פסוק ווייטער אבנים שלימות תבנה את מזבח השם אלקיך מיט גאנצע שטיינער, נישט צו האקן אפילו, גאנצע שטיינער זאלסטו בויען דעם מזבח פון דעם אייבערשטן, פון דעם אייבערשטן דיין גאט, והעלית עליו זאלסטו ארויפלייגן אויף דעם עולות, קרבן עולות להשם אלקיך פאר דער אייבערשטער דיין גאט, אבנים שלמין תבנה את מטבחה דהשם אלקיך, ותעשה גלוי הלבן קדם שם אלקיך, וזבחת און דו זאלסט שעכטן שלמים, ואכלת שם זאלסט עס עסן דארטן, ושמחת זאלסט דיך פרייען, לפני ה' אלקיך פארן אייבערשטן דיין גאט, ותכוס נחית כתשן ותאכל תמן, ותאכל קדם ה' אלקיך. זאגט דער נביא ווייטער פון continue מען ענדיגט די לעצטע פסוק פון די וואכעדיגע הפטורה, הקטן יהיה לאלף, דעמאלטס וועט עס זיין די גאולה, דאס וואס הייסט היינט קליין, די numbers וואס זענען קליין געווען אמאל, וועט זיין לאלף, וועט זיין טויזנט מאל. ס'הייסט דער קליינטשיגע, דער קליינטשיגע אידישע פאלק וואס איז געווען, וואס איז געווען א, אדער די קלענסטע שבט אפילו, וועט זיין טויזנט מאל מער, והצעיר און די יונגע שוואכטשקער, לגוי צו וועט זיין צו א שטארקן פאלק. אני השם, שרייבט אונטער דער אייבערשטער, איך בין דער אייבערשטער, בעתה אין איר צייט אחישנה וועל איך צויאגן די גאולה, אויף דעם איז שוין דא, די גמרא פרעגט, ארי אין איר צייט צו צויאגן, וואס רעדט מען דא? און ענטפערט שוין בזכי וועט מען זוכה זיין צו זיין אחישנה, און עס איז טייטש ס'איז דא א צייט ווען דער אייבערשטער האט שוין אפגעמאכט פאר א לאנגע צייט צוריק וואס דעמאלטס וועט זיין די גאולה, אבער אויב די אידן וועלן זוכה זיין און טון די ריכטיגע רצון, רשי ברענגט עס אראפ, זכי אחישנה לא זכי בעתה, וועט זיין בעתה, און נאך דא נאך א פשט איז אז בעתה, אין יענע, די רמבן דאכט זיך מ'זאגט בעתה, אז ווען ס'וועט קומען די צייט, אחישנה, וועל איך נישט אויסציען די צרות און די אלע זאכן, נאר גלייך די גאולה, אזוי ווי עס הייבט זיך אן די גאולה העט עס אן צו פארן ווי א באן, און ס'וועט זיין שנעל ס'זיך צו יאגן אזוי. בחיפזון, אבער נישט בחיפזון אנטלויפן, נאר ס'וועט זיין שנעל אוועקגיין די צרות און מ'וועט אריינקומען אין די ימי הגאולה. זדעזעיר בהון יהילה אלפא דחלש לעם תקיף אנא השם בזמנה אייסינה. און דא ענדיגט זיך די הפטורה, אבער די חק, די בעל החק האט דא צוגעלייגט אז מען זאל גיין ווייטער די נעקסטע, די נעקסטע פרק, די נעקסטע קאפיטל פון ישעי' הנביא, ווי ער זאגט אונז ווייטער אן דא וואס וועט זיין דא בשעת די גאולה, בשעת ווען משיח וועט קומען, ביי די גאולה העתידה, און ער זאגט עדות דא אויף אלע גוטע בשורות וואס ער זאגט אן פאר די אידן, אז פון די רוח השם וואס רוהט אויף אים קען ער דאס זאגן, און האט אים געשיקט, דער אייבערשטער האט אים געשיקט דאס אנצוזאגן פאר די אידן. דאס מיינט צו זאגן אסאך זאכן וואס אונז זעהן מיר פאסירן און אונז וואונדערן זיך וויאזוי גייט עס וויאזוי גייט עס, מען קוקט אריין נביא און מען גייט wow דאס איז דאך אלעס האט זיך שוין דער נביא פאראויס געזאגט פארדעם, ס'האט שוין נישט מיט אונז צופיל, דאס איז אלעס נביאה. so זאגט דער נביא ווייטער קאפיטל ס"א פסוק א', הרוח השם אלקים עלי, שיין נביא זאגט, איך רעד דא מיט ממש א נבואה וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט א גייסט אין מיך צו קענען רעדן די אלע זאכן, און דער אייבערשטער, יען משח השם אותי, דער אייבערשטער האט מיך געגעבן די כח און האט מיך געזאלבט כאילו אז איך זאל קענען דאס זאגן, און האט מיך גרויס געמאכט מיט דעם אז איך זאל קענען פארציילן לבשר ענווים שלחני, מען האט מיך געשיקט, מיין שליחות איז צו קענען מבשר זיין ענווים ענווים, הגיע הזמן, הגיע הזמן, גאולתכם, אם אין אתם מאמינים, אם אין אתם מאמינים. so די איך קום מבשר זיין פאר ענק ענווים עס זענט זיך אלץ אזוי קליין, אבער זאלטס וויסן אז אז משיח גייט קומען לחבוש לנשברי לב, פאר healing, צו היילן די צובראכענע הערצער נאך 2000 יאר trauma, דארף מען זיך ערהוילן, דער אייבערשטער וועט שיקן די ערהוילונג, אזוי ווי אזוי ווי ווען איינער כאפט געפערליכע שניטן דארף מען אים פארבענדעדזשן ער זאל זיך היילן, און ווען איינער האט די body keeps the score, מען האט ווען מענטשן גייען דורך אין די יונגע יארן זאכן אפילו שפעטער ווען עס איז שוין אריבערגעגאנגען די צייט גייט מען נאך דורך שווערע צייטן, און עס שיקט אריין די אייבערשטער healing, די אייבערשטער שיקט אריין אז דער נביא זאגט אז עס וועט קומען די גאולה וועט זיך די פאלק די אלע trauma די generational trauma וואס עם ישראל איז דורכגעגאנגען וועט ווערט געהיילט ווערן, דאס מיינט לתקן את שורשה במקום עליון, אז מען גייט אריין צו די שורש און מען גייט מתקן זיין, מען גייט פיקסן די אלע אלע באבעס וואס איז געשען דורכאויס די אלע צייטן, און לקרוא לשבויים, דורך דעם וועט מען קענען אויסרופן פאר די געפאנגענע, וויפיל אידן זענען נעבעך אזוי געפאנגען, וועט מען אויסרופן דרור, עס איז געקומען צייט, מען קען שוין פריי גיין, מען דארף שוין נישט זיין אונטער די אונטער די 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 הערשאפט פון די בעל דבר, ולאסירים, די אלע מענטשן וואס זענען איינגעבינדען, צוזאמגעבינדן נעבעך צו זייערע addictions מיט אלע אנדערע זאכן וואס מענטשן וואס גייען דורך זענען געבינדן, זיי קענען זיך ווילן ארויסקריכן פון דארטן אבער קענען נישט, אבער פקח כח, מען וועט זאגן מען עפנט שוין אויף, די gates זענען אפן, די chains זענען אפן, עטס קענט שוין ארויסגיין פריי פון דעם. אמר נביא, רוח נבואה מקדם השם אלקים עלי חלף, דרבה יעש השם לבשרי עם ונשנאיו, שלחני לתקפו לתבירה ליבה. למקרא לדישון הרחמנא ליבא לסבירא ליבא דא רעדט מען למקרא לדישון חיירי אלא די אסירין עס איז געלערנעי און פאר די אלע פארשפארטע קען מען שוין עפענען אויף ס'איז שוין באלאכטן מ'קען זיך שוין ארויסקריכן פון דעם. ס'איז אפן, ס'איז אפן די gates, קומטס ארויס. זאגט דער פסוק, דער פסוק ווייטער, לקרוא שנת רצון לה', מ'האלט שוין יעצט דא, מ'גייט אויסרופן א יאר, ס'וועט זיין א שנת גאולה וישועה, ס'גייט זיין א שנת פון רצון לה', וואס דער אייבערשטער וועט באוויליגן פאר כלל ישראל, ויום נקם לאלהינו, ס'וועט זיין א א יום וואס מ'וועט נקמה נעמען פאר די אלע שונאי ישראל, אלע וואס האבן געוואלט זיין קעגן די אידישע קינדער, און וואס וועט זיין לנחם, מיט טרייסטן, וועם וועט מען טרייסטן? כל אבלים, אלע אבילי ציון וירושלים, אלע מענטשן וואס האבן מיטגעמאכט, אלע אידישע קינדער וואס האבן מיטגעמאכט אבלים וואס האבן פארלוירן בית המקדש מיט ארץ ישראל, למקרא שנת ראווה קדם השם ויום פורענותו קדם אלוקינו לנחם על כל אבליו, לשום לאבילי ציון, צו מאכן, צו געבן פאר די אלע אבילי ציון, לתת להם פאר, מ'זאל געבן פראכט, מ'זאל געבן פאר אים, פאר זיי, אנשטאטס אש, תחת אפר, אפר און פאר איז די זעלבע אותיות, מ'וועט נעמען דעם אפר מ'וועט עס איבערדרייען צו פאר, די אלע אש וואס מ'האט דורכגעמאכט, די אלע די sadness, די אלע טרויער, גייט מען איבערדרייען מאבל לשמחה, מצרה ליגון, יא, מצרה ל, יא, די אלע זאכן וואס מ'שטייט דארטן, שמן ששון, תחת אבל. און וואס ער צייט מיט שמן ששון מיינט צו זאגן oil וואס באזאלבט זיך מיט וואס ברענגט פרייד וואס ברענגט שמחה, דאס איז זיין אנשטאט וואס מ'איז איינגעהילט געווען אין אבל, מעטה תהילה, מ'וועט זיך ארומבינדן מיט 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 לויב און מיט געזאנג, ס'וועט זיין אנגעפילט מיט מיט תהילה, תחת רוח כהה, אנשטאטס די פינסטערע mood, די פינסטערע געמוט וואס מ'איז געווען, וקורא להם, און די וועלט וועט אויסרופן, אילי הצדק, אילי, וואס איז א אילי? א בוים, אזוי ווי ביימער ער שטייט דא און ער געבט ארויס פירות, און ער איז דא צו געבן, צו באשיצן און צו געבן ווינט, און די אלע זאכן, און אלע טובות וואס א בוים געבט. און מ'האט אנגעהויבן צו זאגן אז די עם ישראל איז נישט קיין עם הנבזה, און א עם וואס איז א נעמענס פאר די וועלט, און אין one oh nine countries, די פארקערט, די גאנצע וועלט וועט זיך אזוי פרייען, קוק אן עם ישראל הצדק, זיי זענען די גערעכטע פאלק, זיי זענען געווען גערעכט all along זענען זיי געווען גערעכט, אז דער אייבערשטער איז מיט זיי, מטע השם, דער אייבערשטער האט געטון די planting, ער האט זיי איינגעפלאנצט, להתפאר זיך צו בארימען מיט זיי. לשבוע לאבילי ציון, למיתן להון כליל חלף כתם, משחת חדוה חלף אבלה, רוח משבחו חלף רוח ההן דאבת עמיו, ויקרא להון רב רב קשתו, עמד השם דאשתבחו. ובני, זאגט דער פסוק ווייטער, ובנו חרבות עולם ס'וועט זיין דעמאלטס, און דארף פארשטיין אז די 2000 יאר איז אריבערגעגאנגען, וואס ליידער אין ארץ ישראל איז געווען אזויפיל חרבנות, ווי מ'איז אריבערגעגאנגען, די חורבה, דאס איז אמאל געווען א אידישע שטאט דא, די חורבה, דאס איז אויך אמאל געווען א אידישע שטאט דא, און ס'איז געבליבן חרבנות ממש, ס'איז געווען שממה, ס'איז געווען א גוי'אישער שרייבער וואס האט געהייסן מארק טוועין, און ער איז געווען, און ער באשרייבט אז ער איז געגאנגען באזוכן וואס האט דעמאלטס געהייסן פאלעסטינע, און ער זאגט אז ס'איז די place איז desolate, ס'איז ממש וויסט, ס'איז ליידיג, די אלעס וואס מ'ליינט אין די Bible זאגט ער, ס'איז ממש אזוי ווי ס'איז א book, ס'איז אמאל געווען אזוי, ס'איז נישט ווי, ס'איז זייער שווער אפילו צו קענען פארשטעלן ווי ס'איז געווען די אלע זאכן, ס'איז חרבנות, רעכטס און לינקס ווי מ'גייט, ס'איז אלעס חרבנות, ס'איז נישטא וואס ווי ווען. זאגט די נביא אבער, ווען ס'איז זיין לעתיד לבוא, ווען ס'איז זיין ביי די ימי הגאולה, די ימות הגאולה, די אייבערשטער העלפט שוין, און זאל מען שוין, זאל מען שוין זוכה זיין יעצט, ווייל מ'זעט שוין אזויפיל סימנים, ובנו חרבות עולם, אלע חרבות וועט מען אויפבויען, שוממות, די עולם איז שוין געווען לאנג חרוב וועט מען אויפבויען, שוממות ראשונים, די אלע וויסטע שטעט וואס זענען געווען פון פריער, יקוממו וועלן זיך אויפשטעלן צוריק, די אלע זעלבע שטעט גייען זיך צוריק אויפשטעלן, אידן גייען וואוינען דארטן, וחדשו, און מען וועט באנייען ערי חורב, די אלע חרוב'ע שטעט גייט מען באנייען, ס'גייט צוריק בויען בתי מדרשים, ישיבות, אידישע, ווי ס'שטייט דארטן, עוד ישבו, ס'איז נישט נאר א ניגון פון מרדכי בן דוד, דאס איז א נביא, זקנים וזקנות, ברחובות ירושלים, אוי ברחובות ירושלים, אוי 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 דא, חובות ימלא, ילדים וילדות. שטעל דיך פאר ווען מען ליינט די נביא, יא די אלע די חובות העיר, די גאסן פון שטאט גייט נאך ווערן צוריק פול, קינדערלעך, מיידלעך, יונגלעך און מיידלעך גייען זיך גיין שפילן אויף די גאסן דארט איז זיין playgrounds, וואס וואס רעדט מען דא עפעס? וואס איז לבוא פאר משיח וועט קומען? יא, ממש פאר משיח וועט קומען, מען וועט שוין זוכה זיין במהרה בימינו אט אט. וחידשו רחובות שוממות, די וואס זענען געווען פארוויסט געווען פאר דורי דור, פאר דורי דורות, גייט ווערן צוריק אויפגעבויט, ויבנו חרבות אולם, צדיה אז קדמות כקוממים, ויחדתן קרבן דהוה חרבן וואס זענען נישט געווען חרבות, וועט זיין צדיה, און זענען געווען דור ודור, וועט ווערן צוריק אויפגעבויט. זאגט די הייליגע תהילים, דוד המלך זאגט אין קאפיטל קט, אבער לויט רשי גייט עס אן אויף עשיו, לויט אנדערע מפרשים גייט עס אן אויף די שונאים פון דוד, און איך זאג אז ס'קען זיין אז אנדערע מפרשים זאגן עס אויכעט, אז בעצם וואס represent עשיו, וואס represent די שונאים פון דוד? די שונאי ישראלים, הלכה בידוע עשיו שונא ליעקב, די אלע שונאים. now, ס'איז דא אזא זאך אז א מענטש טוט שלעכטס, און נאכדעם כאפט ער זיך און ער וויל תשובה טון, און ער וויל געב מיך זכות אבות, געב מיך זכותים פון דעם, איך בין טאקע געווען שלעכט אבער מיינע עלטערן זענען געווען גוט, און און ממילא וועגן דעם זאלסטו מיך דערבארעמען אויף מיר, און און די אייבערשטער האט צוגעזאגט אז מען גייט עס טאקע טון, טאקע דערבארעמט ער זיך. so זאגט דוד המלך אז די אלע זאכן זאלסטו reserve ן פאר עם ישראל ווען זיי מאכן mistakes, אבער די שונאי ישראלים זאלן ווען זיי קומען יעצט קומען דא זאגן אה איך בין אויך א אייניקל פון אברהם, איך בין אויך. ניין ניין ניין, דארט זאלסטו נישט נוצן די זכות אבות, און ווען זיי קומען זיך בעטן דא אנדערע זכותים מיט אנדערע זאכן, ניין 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 ניין, זאלסט זיי אויסמעקן דארטן, זאלסט נישט באנוצן דארטן זייער חסד, דאס זאלסטו reserve ן פאר דיינע דיין דיין באליבט פאלק, זיי קענען עס נוצן, פאר זיי זאלסטו געבן, ליידער וויפיל אידישע קינדער זענען פארלוירן געווארן, פאר זיי זאלסטו געבן אלע חסדים און אלע אלע זכות אבות, אבער פאר אלע שונאי ישראל, פאר די עשיו'ס, פאר די פאר די עשיו שונא ליעקב'ס, פאר די אלע וואס האבן וואס האבן אזויפיל צרות אנגעמאכט פאר כלל ישראל, פאר זיי זאל נישט דערמאנט ווערן קיין שום זכותים, זאגט ער דא, יזכר עוון אבותיו, און לויט רשי וואס מיינט זאגן אז עשו הרשע, איז עס פשוט אז די אלע שלעכטס וואס עשו האט פאראורזאכט אויף זיינע עלטערן, וואס עס שטייט אז יצחק איז געווארן בלינד וועגן זיין, ער זאל נישט קענען זען זיינע שלעכטע מעשים, אברהם איז געשטארבן 5 יאר פריער, זאל נישט זען וויאזוי זיין אייניקל גייט ארויס לתרבות רעה, און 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 די מאמע האט האט געליטן אז אז ווען עשו איז ארויסגעגאנגען האט האט זי האט זי חרוב געמאכט די רחם פון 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 רבקה, און די אלע זאכן זאל גערעכנט ווערן, וואס נארמאל א קליין קינד גייסטו רעכענען מיט דעם? זאגט דוד המלך רעכן יא דאס, אבער דאס קען אויך מיינען לויט די אנדערע פשטים אז דאס מיינט די שונאי ישראלים די אלע זאכן פשוט פשט די אלע זאכן וואס ער האט געטון שלעכטס וואס איז ארויסגעקומען שלעכטס פון אים און ער האט אוועק געהארגעט די שם פון זיינע עלטערן זאל דאס זאל גערעכנט ווערן פאר אים. יזכר ס'זאל געדענקט ווערן עוון אבותיו די עוון וואס ער האט געטון מיט זיינע עלטערן אל השם צום אייבערשטן וחטאת אמו די זינד וואס ער האט געטון מיט די מאמע אל תמח זאלסטו נישט אפמעקן יהיה נגד השם תמיד זאל זיין פארן אייבערשטען זאל אייביג די עבירות זאלן אייביג זיין שטענדיג פאר פארן אייבערשטן ויכרת מארץ זכרם און ס'זאל פארשניטן ווערן פון דעם ערד די געדענקונג פון אים, ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר פון פון די פון אלע רשעים. יען אשר לא זכר עשות חסד, ווייל דער רשע האט נישט געדענקט צו טון קיין חסד, וירדוף איש עני, ער האט נאר נאכגעיאגט דעם ארעמאן ואביון, און דעם שטארקער מאן, דאס הייסט די אידישע קינדער האט ער זיי אלעמאל גערודפ'ט און געטון אזויפיל שלעכטס, ונכי לבב, און די אלע וואס האבן צעבראכן הארץ, האבן זיי נאכגעיאגט למותת צו הרג'נען, ויאהב קללה, און ער האט עס געטון ווייל ער האט דאך ליב געהאט קללה, דאס איז געווען זיין זאך, ווען ער האט נישט ליב קיין קללה וואלט ער געטראכט איין מינוט, וואס טו איך דא, שטייט ואברכך מברך, די וואס בענטשן וועל איך בענטשן, און איך האב אנגעפיפן, איך האב געזאגט הע הע הע, בלעסט און איך האב זיי אלץ געפייניגט, ווייל דו האסט ליב געהאט די קללה, נו נעם די עסע די קללה געזונטערהייט, געב עס צו, פיטער אים עס אויף געהעריג, ויאהב קללה האט דאך ליב געהאט די קללה, ותביאהו זאל עס טאקע אנקומען צו אים, דאס איז דאך דאס האט ער אויסגעוועלט, ער האט דאך געלייקנט אינעם אייבערשטן. ולא חפץ בברכה, ער האט דאך נישט געוואלט קיין ברכה, פארוואס ווייס איך דאס? ותרחק ממנו, ווייל ער האט זיך דערווייטערט פון אים, איז במילא געב אים טאקע די קללה, וילבש קללה כמדו, אזוי ווי א מענטש טוט אן א העמד, און מיט דעם באווייזט ער, א מענטש טוט זיך אן א T-shirt למשל, און אויף דעם שטייט ארויפגעשריבן טראמפ 2020, ער ווייזט ארויס דאס בין איך, אדער א מענטש טוט זיך אן א יוניפארם, און ער זאגט דאס, איך האב אן, איך בין א policeman ווייל איך האב אן א police jacket, איך האב אן א ווייסע העמד ווייל איך בין א חסידישער בחור, איך האב אן א וואלנטאל סקוטן ווייל איך בין א שטאלצע איד, איך האב אן א בעקעטשע ווייל איך בין א בני שיקל, איז אלע די זאכן איך represent עפעס עפעס דא, און זיין זיין presentation איז געווען די קללה, ער האט זיך אנגעטון קללה, דאס איז געווען, ער האט גע choose דאס, ער איז געגאנגען צו זיין closet ארויסגענומען קללה האט עס אנגעטון, וילבש קללה כבמדים, ותבא כמים בקרבו, ס'איז געקומען אזוי ווי וואסער אין זיינע געדערים וכשמן בעצמותיו, און אזוי ווי אויל אין זיינע ביינער, אלע קללות זאלן קומען אויף די אלע שונאי ישראל ימח שמם. וואס? זאגט די הייליגע משנה, משניות, מסכת ערכין, פרק ב', איך האב פארגעסן צו זאגן טאקע אז די היינטיגע תורה איז געווען, איך האב שוין אפאר מאל געהערט מענטשן האבן געזאגט אז זיי האבן געגעבן א נדבה און זיי זענען געהאלפן געווארן ספעציעל מיט שידוכים, בחורים פארציילן מיר, זיי שיקן אריין, א צוויי דריי וואכן שפעטער שיקן זיי מיך אריין א מזל טוב, זיי זענען געווארן חתנים. so איז געווען א בחור וואס אויכעט עס איז צוגעקומען צו מיר פשוט און גראד, דא האסטו אז ס'זאל גיין אלעס smooth, כ'האב מיך אינזין, כ'האב אינזין זיין נאמען יעצט, ס'איז צוויי ערשטע נעמען מיט איין נאמען פון די מאמע, און זיי האבן אלע ענטפערן אמן אז עס זאל זיין א גוטע שידוך, און עס זאל זיין אלעס זאל זיך ארבעטן אויס smooth און גרינג, און יעדער זאל זיין פרייליך, און זאלן בויען א ערליכע אידישע שטוב צוזאמען, און ס'זאל זיין ואיתך השנה, ס'זאל זיין שנעל אין די ריכטיגע צייט און און גרינגערהייט, אמן. so אפשר ווען די שידוך וועט שוין ווערן וועט ער מיך לאזן זאגן די נאמען געהעריג, און מצוה לפרסם, א מענטש קען העלפן פארשפרייטן תורה און חק איז זיכער א זכות, נישט קיין שום נישט קיין שום שאלה נישט קיין שום ספק דאס. זאג ווייטער די משנה אזוי, די משנה גייט מיר יעצט דא אין ערכין, now again, ערכין איז א מסכתא וואס נישט יעדער איינער איז געוואוינט מ'זאל לערנען דאס, אבער דאס איז זייער א אינטערעסאנטע זאך ווייל די גאנצע פרק רעדט זיך פון אנדערע subjects, ס'הייבט זיך אן וועגן טאקע ערכין, אבער אזוי ווי מ'רעדט וועגן דעם, מ'רעדט וועגן די מינימום און די maximum, ווען מ'פארט אין Europe זעט מען אסאך מאל דאס, אויף די highway, שטייט נישט דארטן, דא ווייסט מען אונזער maximum איז fifty five, sixty five, אדער אין געוויסע states 70, וויפיל מייל מ'מעג פארן. אין Europe אדער אין קענעדע מיין איך אויכעט, איז דא די maximum, וויפיל דו מעגסט פארן, 100 קילאמעטער צו 120 קילאמעטער, און די מינימום, 60, טארסט נישט פארן ווייניגער, קענסט באקומען א ticket פארן פארן צו שטאט אויכעט. ס'איז א מינימום און א maximum. און ס'איז דא א זאך ביי ערכין, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, ווען מ'שאצט אפ א מענטש, מ'זאגט ערכו עלי, ערך, און יעצט טאמער ער זאגט, איך האב אפגעשאצט, איך דארף אפגעבן די אפשאצונג פון אים, איך האב נישט אויף מיר יעצט, איך האב דא א penny, הייסט עס נישט כאילו ער האט שוין געגעבן, אויב זאגט ער אבער איך האב עפעס אנדערש א ווייניגער וויפיל ס'איז ווערט געווען, און דאס האב איך יעצט, קען איך שוין יא זאגן אז ער האט שוין, עס הייסט שוין אז ער האט געגעבן, כאטש ער האט נאכנישט געגעבן די full פרייז, אבער טאמער ער האט געגעבן א ווייניגער ווי די מינימום, הייסט עס בכלל נישט כאילו ער האט, כאילו עס איז א number געווען, ס'גייט נישט אריין אין די vending machine, א penny גייט נישט אריין אין די vending machine, ס'איז מינימום א quarter, ס'האט א מינימום, די זעלבע זאך איז דא maximum, איינמאל מ'רעדט שוין וועגן דעם, גייט ער אויסרעכענען כמה אנדערע subjects און ענינים, וואס אונז גיימיר נישט אריינגיין אין די טיפקייטן פון דעם, ווייל יעדער איינס איז א לימוד פאר זיך, אבער צום הערן און ווער ס'וויל קען אריינגיין אין די ברטנורא און זען אלע אלע זאכן. so לאמיר אריינגיין דא אזוי. משנה מסכת ערכין פרק ב'. זאגט די משנה אזוי, אין בערכין פחות מסלע. ביי ערכין איז נישט דא אזא זאך ווייניגער ווי א סלע, ולא יותר על חמישים סלע, און ס'איז נישט דא מער ווי די סכום פון 50 סלע. א מאן וואס איז פון 12 ארויף ביז 60, נישט 12, פון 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 20 ביז 60? פון 20 ביז 60 יאר ווערט אזא איינער איז 50 סלע, יא? איז כיצד? נתן סלע, איינער געגעבן פאר א בית המקדש איין סלע, דעמאלטס ווען ער געשאצט א מאן פון עלטער פון פון 20 ביז 60 יאר, און די כהן האט אפגעשאצט זיין פארמעגן און געזאגט, אה, ער פארמאגט נישט מער ווי איין סלע. והעשיר, און נאכדעם איז ער רייך געווארן, אינו נותן כלום, דארף ער גארנישט געבן, דארף נישט צולייגן די 49, ווייל מיט די ערשטע סלע איז ער שוין פטור געווארן, ער האט שוין געגעבן, ס'איז שוין געגעבן געווארן, two blue checks, ער האט שוין דורכגעגעבן, ער האט שוין מקיים געווען, ער קען מאכן נאכאמאל אז ער וויל, אבער ער דארף נישט צולייגן צו, ער דארף נישט אנפילן די 39, ווייל א סלע, די מינימום האט ער שוין געגעבן. פחות מסלע, אויב ער האט געגעבן בית המקדש ווייניגער ווי א סלע, און אפילו ער האט נישט געהאט די גאנצע סלע צו געבן, ער האט נאר געגעבן ווייניגער ווי א סלע, א פחות, והעשיר נאכדעם איז ער רייך געווארן, נותן חמישים סלע, דארף ער געבן די גאנצע 50 סלע, ווייל ס'הייסט נישט אז ער האט שוין געגעבן איינס אדער א פרוטה, ווייל די פרוטה איז נישט געווען אפילו, עס האט נישט געהאט קיין חלות בכלל, ער דארף געבן די גאנצע 50 סלע, און דעמאלטס האט ער האט ער עס געגעבן, דאס איז די היה בידיו, אויב ער האט געהאט אין זיין הענט חמש סלעים, נאר פינף סלעים, דעמאלטס האט מען געשאצט אויף איינעם צו געבן 50, ר' מאיר אומר אינו נותן אלא אחת, ער דארף נאר געבן נאר איינס און נאכדעם און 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 איז גענוג איין סלע, וחכמים אומרים נותן את כולם זאל געבן אלע פינף סלעים וואס ער האט. אין בערכין פחות מסלע, ביי ערכין איז נישט דא אזא זאך ווי ווייניגער ווי א סלע, ולא יותר נישט מער ווי על חמישים סלע, ווי 50 סלע. יא, דאס איז אלעס וואס האט זיך געענדיגט מיט די ערכין מיט סלעים. יעצט גייט ער אנהייבן צו זאגן אז מען רעדט שוין וועגן מינימום און maximum, גייט מען אויסרעכענען נאך זאכן וואס איז דא numbers, ווי איז דא א מינימום און א maximum. די נעקסטע זאך רעדט זיך פון ווען ס'איז דא שבעת ימי נקיים, ווען מ'איז זיך טועה געווען און מען כאפט נישט וועלכע number מען האלט דא, און מען דארף אנהייבן צו ציילן נאכאמאל, איז דא א מינימום און ס'איז דא א maximum. אין פחות בתועה, דאס רעדט מען דא פון א. א פרוי וואס האט וואס געהאט א טעות און זי ביים ציילן די טעג, און איז פחות משבעה, ס'טרעפט זיך נישט אז די אנהייב זאל זיין ווייניגער פון 7 טעג נאך די לעצטע טאג ווען די פרוי האט געזען, ולא יותר, און נישט מער על 17 ווי 17 טעג, און נאכדעם איז בנגעים, אין בנגעים, ביי נגעים איז נישט דא פחות משבוע אחד, מען שפארט איין דעם מענטש, איז נישט דא קיין, די מינימום איז 7 טעג, ולא יותר נישט מער על 3 שבועות, ווען ס'קומט צו א הויז, מען דארף איינשפארן נאכאמאל, גייט עס ביז 3 וואכן אויכעט. און די גאנצע אריכות קען מען זען מסכת נגעים. משנה בית, אין פוחתין, מען מאכט נישט ווייניגער בארבעה חדשים מעוברים, ס'איז דא פון די 12 חדשים איז דא 4 חדשים וואס איז דא מען מאכט מעובר בשנה אין א יאר, ולא נראה, און ס'איז נישט געפאלן פאר די חכמים צו מאכן אין א יאר יותר על 8 מער ווי 8 מעובר'דיגע חדשים. ס'איז אויך א עקסטערע מסכת פאר זיך, וויאזוי ס'ארבעט, די מולד הייבט זיך אן א certain time, מ'קען נישט מאכן אז ראש חודש זאל זיין, ס'זאל אנהייבן 2 מינוט, 22 מינוט נאך 4 מיט 12 חלקים, און דעמאלטס זאל אנהייבן ראש חודש, מען מוז שוין אנהייבן ראש חודש פון די נאכט פארדעם, ממילא קומט צו אז ס'איז דא נאך אסאך שטיקלעך וואס מ'דארף אנפילן, so מאכט מען אמאל ראש חודש, די חודש זאל זיין חסר, און אמאל ס'זאל זיין מלא, זאגט ער אז ס'איז דא א מינימום און א maximum, next איז שתי הלחם, שתי הלחם די צוויי די ברויט וואס מ'האט געגעסן שבועות אין בית המקדש, נאכלות ווערט געגעסן דורך די כהנים, אין פחות משניים, נישט ווייניגער ווי אין 2 טעג, ולא יותר על 3 נישט מער ווי 3, וואס הייסט מ'דארף עס באקן ערב שבועות, אויב ס'איז געווען ערב שבועות איז געווען שבת, האט מען זיי געבאקן פרייטאג, און געגעסן האט מען זיי אום שבועות, דאס הייסט אויפן דריטן טאג, פרייטאג, שבת, זונטאג. so נארמאל, א רעגולער צייט ווערט עס געגעסן, מען מאכט עס ערב שבת, מען עסט עס שבת, יא. לחם, לחם הפנים, דאס איז די 12 לחם הפנים חלות, מען ברענגט אין בית המקדש יעדן שבת, דאס האט מען געווארט א גאנצע וואך דארטן. נאכל, דאס ווערט געגעסן דורך כהנים, אין פחות מתשעה, די מינימום איז 9 טאג, ווייל די 9 טאג האט מען זיי ווייל די ניינטע טאג, ווייל מען האט זיך געבאקן פרייטאג, ס'גייט אריבער די גאנצע פרייטאג נאכדעם, איז 7, נאכדעם שבת זונטאג, יא? ולא יותר נישט מער, על 11, 11 טעג איז די maximum. קטן נימול, א קינד ווערט וואס ווערט געבוירן, מל'ט מען אין פחות משמונה, די מינימום איז 8 טעג, ווייניגער ווי 8 טעג מל'ט מען נישט. ולא יותר על 12, און נישט מער ווי 12 טעג, וואס הייסט, דא רעדט מען פון בזמנו, פארשטייט זיך שלא בזמנו, איינמאל זיין קינד איז נישט געווען געזונט, דעמאלטס קען עס גיין ווייטער, אזוי ווי איך געדארפט ווארטן א חודש צייט ווילאנג מ'האט מיך געגעבן א ברית, אבער דארטן איז רעדט מען פון 12, רעדט מען פון אזא זאך, ווען א קינד ווערט געבארן בין השמשות, אויב ער ווערט געבארן בין השמשות ערב שבת, דעמאלטס גיי איך אים נישט זאגן אז ער זאל זיך מל'ן אין שבת, ווייל ס'איז א ספק, מ'גייט מיר נישט מחלל זיין שבת, ווארט מען ביזן טאג דערויף. אבער אויב א יונגל געבוירן געווארן מיטוואך פארנאכטס בין השמשות, און ס'איז א ספק, און ס'איז געווען 2 טאג ראש השנה, יא, דאנערשטאג, פרייטאג, און נאכדעם וואס א גאנצע וואך, קומט עס אויס אז ס'ווערט 12 טעג. פארוואס 12? ווייל מען רעדט די נעקסטן טאג שוין אויכעט. okay, און די ברטנורא איז מסביר די גאנצע זאך דא. משנה ג', אין פוחתין מעשרים ואחת תקיעות, דאס רעדט מען אין מען געבלאזן אין בית המקדש, האט מען געבלאזן די תקיעות און תרועות דארטן, האט מען נישט געבלאזן ווייניגער ווי 21 תקיעות, ולא מוסיפין, און מען לייגט נישט צו מער ווי 48, 48 תקיעות. יעדן טאג אין בית המקדש געבלאזן מיט חצוצרות, בחצוצרות מיט טראמפייטערס, האט מען געגעבן 3 בלאזן, תקיעה, תרועה, תקיעה. ווען מען געעפנט די טויערן פון בית המקדש אינדערפרי, 9 בלאזונגען ביים מקריב זיין די קרבן תמיד, 9 בלאזונגען ביים מקריב זיין די קרבן תמיד פארנאכט, צוזאמען איז 21 תקיעות. און ס'איז געווען געוויסע טעג וואס מ'האט צוגעגעבן מער תקיעות, און די maximum וואס מ'איז געווען איז געווען 48. אין פוחתין משני נבלים, איז געווען 2 harps, נבלים איז נישט קיין פידלען, נבל איז דא וואס מ'האט געטייטשט פידל, וואס איז נישט קיין פידל, ווייל א פידל איז אינגאנצן געווארן ארויסגעקומען אין די 1500s, ביי אן Italian האט ארויסגעגעבן די פידל. דוד המלך האט נישט געשפילט מיט קיין פידל. א כינור איז א harp. א harp איז אזא, אזוי, מיט אזעלכע בענדלעך אינמיטן. כינור היה תלוי, יא, וויאזוי? יא, האט אזעלכע vibrations. so, די פידל וואס אונז ווייסט מען היינט, וואס אונז לייגן אויף די נויסיקע, איז נאר געווארן אזוי, ווייל ס'שטימט מיט דוד המלך מיט א פידעלע, א שיינע לידעלע. דארף מאכן א ניגון, מען שפילט מיט זיין הארפעלע, שטארקעלע, מען קען עפעס מאכן אנדערע זאך. so, על כל פנים, ווי האלט מען אונז? אין פוחתין משני נבלים, אין בית המקדש, ווען די לווים האבן געזינגען, האט מען נישט געזינגען מיט ווייניגער ווי 2 נבלים, ולא מוסיפין על 6, מען האט נישט געלייגט מער ווי 6 harps. אין פוחתין. ס'איז נישט געווען ביים זינגען די שירה ווייניגער משני חלילין צוויי פייפערס, ולא מוסיפין, און מ'האט נישט געלייגט מער ווייל שנים עשר פון 12 פייפערס. ושנים עשר יום בשנה, און 12 טעג אין יאר, החליל מכה לפני המזבח, האט די שפילער געפירט די פייפער פאר די מזבח. פארוואס הייסט עס מכה? ווייל ס'איז געווען אזא, אזא, אזוי ווי היינט איז דא אזא, דאס האט לעכער, און מען האקט אויף די לעכער. געבט אזא, מען לייגט ארויף אויף די, אויף די recording, אויף די לעכער גיבט מען א פיל אן, און אזוי מאכט עס א אנדערע אנדערע תנועה, so מען האקט מיט די פינגער ארויף אויף דעם, אזא חלילה וחס, מ'קען נישט מאכן די גיהנום גרעסער, okay. כ'ווייס נישט ווי די מקור איז, אויב איינער ווייסט די מקור please לאז מיך וויסן. בשחיטת פסח ראשון, ביים שעכטן די ערשטן פסח קרבן, ערשטן קרבן פסח, בשחיטת פסח שני, ביים שעכטן דעם פסח אין די פערצנטע, ביום טוב ראשון של פסח, ער רעכנט אויס די אלע אלע 12 מאל. די שחיטת פסח ראשון, שחיטת פסח שני, ביום טוב ראשון של פסח אין די ערשטע טאג פון יום טוב, ביום טוב של עצרת די שבועות, ובשמונה ימי החג, און די אכט טעג פון סוכות, דאס איז אכט, ניין, 10, 11, 12, די זענען 12. ולא יהיה מכה באביב, דאס איז אויך די זעלבע זאך, מען האט נישט געשפילט אויף די חליל, אויף די אביב. אביב קען אויך זיין די קלעזמער וואס מען האלט אין די מויל, כלי זמר, און די חליל אליין האט געהייסן אביב, אין אראביש און אין סיריש איז אביב א flute. של נחושת, פון קופערנע מויל, די קופערנע רערל, אלא באביב של קנה. מ'האט גענוצט אזא bamboo, וואס איז א רער, וואס? יא, מפני שקולו ערב, ווייל ס'איז אסאך איידעלער, און ס'איז א איי, ביי א קול פון א טראמפייט פון א אייזן איז מער אזא און, ס'איז מער א שטרענגע מיט שמאלץ. די קנה וואס איז א, האט א איידלערע קול וואס קומט ארויס פון דעם. ולא היה מחליק, ווען מ'האט געענדיגט די לעצטע תנועה, מ'איז געגאנגען טאראראראם פאראראראם טאראראראם. מ'האט געענדיגט דעם אויסגעגלאטעט נאר באביב יחידי, האט נישט געמאכט די גאנצע טראמפייט אלע חברה, נאר מיט איין אינסטרומענט האט מען אים אויסגעלאזט די לעצטע זאך, מען האט נישט געמאכט לקופה, ווייל ס'פארענדיגט זיך זייער שיין ווען איין אינסטרומענט ענדיגט צו אזוי. משנה ד' ועבדי הכהנים היו, די ביי דארט ביים שפילן, ביי די musicians האט מען געקענט אפילו נוצן א עבד כנעני פון די כהנים, זיי זענען געווען גוטע גוטע musicians האט מען געקענט אפילו זיי נוצן, דברי מאיר אזוי האלט ר' מאיר, רבי יוסי זאגט ניין, משפחת בית הפגרים בית ספריה, זיי זענען געווען משפחת פון בית הפגרים בית ספריה, און מהעמים, און זענען געקומען פון פלאץ פון עמים, והיו נשואין לכהונה, זיי האבן חתונה געמאכט זייערע טעכטער צו כהנים, ס'איז א סימן אז זיי זענען יא געווען מיוחסים, נישט קיין עבדים, נישט קיין עבדים. רבי חנינא בן אנטיגנוס אומר, לוויים היו, זענען געווען לוויים. בעצם אלע האלטן אז די לוויים זענען געווען די וואס האבן געזינגען מיט די מויל, מיט די instruments, instruments דארף מען קענען די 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 מוזיק, דאס האבן געדארפט האבן professionals, איז דא לויט די מפרשים דא וואס זיי זאגן אז ס'איז געווען אנדערע, נישט נאר לוויים. יעצט די נעקסטע משנה איז, אין פוחתין מששה טלאים המבוקרים, ס'טאר נישט זיין ווייניגער פון זעקס אונטערגעזוכטע שעפסן, דאס מיינט צו זאגן, מ'האט געברענגט א קרבן תמיד צופרי, תמיד של בוקר, און תמיד בין הערבים, און זיי האבן שוין געדארפט זיין prepared, pre-checked, ווען מ'איז אנגעקומען דארט, נישט מ'זאל דארפן יעצט זוכן יעצט אונטערזוכן, מ'דארף זיין זיכער, so מ'האט נישט געמאכט ווייניגער ווי זעקס טלאים וואס זאלן זיין אונטערגעזוכט שוין, זאלן זיין בלשכת הטלאים אין די אין די אפיס דארט אין די chamber פון די שעפסן אין בית המקדש, כדי לשבת, כדי ס'זאל זיין צו גענוג פאר די צווייטע מיטינג פון שבת, ושני ימים טובים של ראש השנה, פאר די צווייטע מיטינג פון צווייטן ראש השנה וואס פאלט איין דאנערשטאג און פרייטאג, און מוסיפין, ס'קען זיין מער עד לעולם, קענסט האבן אין דארטן אין די אפיס וויפיל דו ווילסט, אבער מינימום זעקס. אין פוחתין, דא גייט מען יעצט רעדן וועגן פארשידענע instruments וואס מ'האט געדארפט האבן אין בית המקדש, אין פוחתין, עס דארף זיין ביי די זינגען שירה אין בית המקדש נישט ווייניגער משתי חצוצרות פון צוויי טראמפייטערס, און מוסיפין אבער מער קען מען האבן עד לעולם וויפיל מען וויל, אבער אינטערסאנט די ברטנורא זאגט דא ברענגט פון די גמרא, גמרא מפרש עד 120, מען איז נישט עד לעולם ביז וויפיל מען וויל נאר ביז 120, און דעם איז א גוטע זאך וועגן דעם איז אויך ווען א מענטש זאגט לעב ביז אייביג, לעב ביז 120, ס'איז לעולם קען מיינען ביז 120. שנאמר ועמהם כהנים למאה ועשרים מחצרים בחצוצרות. אין פוחתין מאכט נישט ווייניגער מתשעה כינורות פון ניין harps, און מוסיפין, און ס'קען זיין מער עד לעולם, ביז אייביג אן קיין שיעור, ווייל צלצול, צלצול איז א סימבאל, א cymbal, מ'נעמט צוויי אזעלכע אזוי ווי covers פון טעפ, טרום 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 טרום, איז איינס, מ'האט געדארפט נאר האבן איינס, פרום, האקט שוין קאפ אריין. וואס איז די חשבון פון די instrument? אזוי שטייט אין די תורה. ער ברענגט נאר אראפ אז די, פון ווי ער ברענגט עס אראפ, די גמרא מיין איך ברענגט אראפ אלע די זאכן פארוואס, פון ווי מ'נעמט די אלע זאכן, די numbers. אין פוחתין, עס דארף זיין ביים זינגען און שפילן די שירה בית המקדש נישט ווייניגער משנים עשר לוויים, די מינימום זאל זיין 12 לוויים וואס האבן געזינגען, עומדים על הדוכן זענען געשטאנען אויפן stage, און מוסיפין, מען קען זיין מער עד לעולם, די מינימום איז 12, אבער דו קענסט האבן א 100 piece band אויך, א 100 piece choir אויך. אין קטן נכנס לעזרה לעבודה, בעצם א יונגעלע א לוי, א קטן, טאר נישט אריינגיין אין עזרה סתם אזוי, סתם צו טון די עבודה, אויסרייניגן די הויף, אדער אויפהייבן דארטן די טירן פון הויף, דאס טאר נישט טון. נאר איין מאל ווען ער געקענט אריינגיין איז געווען, אלא בשעה שהלווים אומרים בשיר. ווען זיי געשטאנען ביים זינגען, האבן זיי אריינגעקומען, זיי האבן מיטגעזינגען, זיי זענען געווען משוררים, זיי האבן מיטגעזינגען. די ילד הפלס און די boys choir זענען געווען געהעריג דארטן. וויאזוי הייסט עס די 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 יא. ולא היו אומרים, און די קליינע לווים'לעך האבן נישט געזאגט קיין שירה, זיי האבן נישט געשפילט ביי די שירה, בנבל מיט די מיט די harp וכינור, אלא בפה, נאר געזינגען מיט די מויל, כדי ליתן תבל צו געבן spice, צו געבן, תבל קען אויך טייטשן צומישעניש, וואס איז harmony. אז מען מישט אריין א אנדערע קול דא אנדערע קול, און די קינדער האבן געקענט אריינזינגען, ווען מען געענדיגט דארטן, ווען זיי האבן, ווען די עולם האט, ווען זיי האבן געזינגען שיר, מזמור שיר ליום השבת, ליום השבת, די קליינע קינדער האבן מיטגעזינגען, ס'איז געווען מורא'דיג שיין, אזוי שיין אז ס'שטייט ווייטער דא אז בנעימה, ס'איז געווען מיט אזא אזא מיט אזא שיין מיט אזא געשמאק אין דעם געזאנג, רבי אליעזר בן יעקב אומר אין עולין למנין, אז מ'האט אפילו נישט אריינגערעכנט אין די number פון עס איז געווען 12 לווים, האט געדארפט מינימום 12 adults, אבער די קינדער איז געווען סאך מער, מ'קען אריינלייגן וויפיל מ'וויל דארטן, ואין עומדים על הדוכן, זיי שטעלן זיך נישט אויפן stage, אלא בארץ היו עומדים, די לווים זענען געשטאנען אויפן stage און זענען געשטאנען אין front פון דעם אויף די ערד, אז ס'איז אויסגעקומען אז זייערע קעפ זענען אנגעקומען צו די פיס פון די פון די דוכנס. וראשיהן, זייערע קעפ זענען געווען בין רגלי הלוויים, זענען געווען צופיסנס פון די לוויים, וצעירי הלוויים היו נקראים, מען פלעגט זיי רופן די יונג די young boys choir, די צעירי הלוויים, צעירי, אנדערע פשט איז צעירי, זיי האבן מצער געווען די adults, ווייל זיי האבן אזוי שיין געזינגען און זיי האבן באקומען אלע attention. דער גרויסער adult האט זיך געגאנגען ער האט געטון אלעס און ער קומט אן ער גייט. די קליינע קינדער האבן באקומען אסאך מער attention ווייל זיי זענען ילד הפלא, so עס האט זיך מצער געווען, אז איז איין פשט, און די אנדערע פשט איז אז זיי פשוט זענען געווען יונג, די יונגע לוויים, די צעירים האט גערופן, אזוי ווי עס איז אמאל געווען א choir צעיר פרחי ישראל, פרחי צעיר פרחי די young boys choir, יא. צעירים, די יונגע, צעירים, צעירים, כ'דענק אין ישיבה האט עס געהייסן פיטום, האט זיך געזאגט פאר חשבון פיטום, פיטום מיינט babies, ביסט אזוי happy, האט מען נישט געהאט קיין לשון קודש, האט מען זיך געפרייט, ווי גייסטו? איך גיי אין פיטום, גיי שוין אין פיטום, ביסט א פיטום, ביסט א קליינע baby, גיי צוריק אין playgroup, okay ווייטער. זאגט די גמרא, מסכת ערכין דף י עמוד ב', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, תרימממממממממ, אביב היה במקדש, אין בית המקדש איז געווען אסאך instruments, און איינע פון די instruments האט געהייסן אביב, אביב איז אזא flute וואס איז געווען געמאכט דארטן, זאגט די גמרא פון חלק היה איז געווען גלאט, דק היה איז געווען דינטשיג, של קנה היה איז געווען געמאכט פון רור, און מימות משה היה, ס'איז נאך געווען די צייטן פון משה. נאר ווען ס'איז געווען יעצט ווען טראמפ איז געווארן פרעזידענט איז ער אריינגעקומען אין א אין א White House וואס איז געווען געמאכט מיט א פשטות, די Oval Office איז געווען זייער פשוט נישט קיין גרויסע באצירונגען, נישט קיין ער געקומען פון א גאלדענע הויז דארט אין Trump Tower, און ער קומט אריין דא און ער האט געשפירט אזוי ווי ס'איז אלט, ס'איז ס'איז מיאוס, ס'איז אפגעוויטשט, איז ער געגאנגען און געבעטן בויערס זאלן קומען דא פון איבעראל, מ'זאל אריינלייגן גאלדענע איבעראל גאלדענע זאכן, מ'זאל בויען א ballroom און דאס. ער האט געפילט אז מען דארף עס מתחדש זיין, זעט מען אז אסאך מאל א קעניג קומט אריין און ער זעט עפעס און זאגט ער ניין דאס דארף מען מחדש זיין עס פאסט נישט פאר דאס מקדש, מוז זיין עס זאל זיין שיין, עס זאל זיין גאלד, עס זאל זיין געלונגען, עס זאל זיין דאס, און דאס גייט מען רעדן די גאנצע גמרא יעצט פון leaders וואס האבן געוואלט מאכן בעסער, but זיי האבן געמיינט זיי האבן געקומען פון א פשט פון א פון א פון א פון א human perspective, אבער פונעם אייבערשטנ'ס וועג האט מען נישט געדארפט יענץ טון, און די simplicity איז געווען די beauty, אזוי ווי אונז גיימיר יעצט זען דא. ציוה המלך וציפהו זהב, דער מלך האט באפוילן און געגעבן א executive order אז מען זאל נעמען דעם דעם רערל א bamboo זאל מען שפילן אין בית המקדש, מען זאל עס איבערדעקן שיין מיט גאלדענע plated זאכן, א beautiful לייגן א gold plated זאכן, אזוי ווי איך האב שוין געזען אמאל רעבעס וואס זיי רייכערן לייגן זיי ארויף אזא געוויסן זילבערנעם פילטער, אדער ווען זיי טרינקען לייגן זיי אריין א זילבערנעם האלטער דאס. ס'פאסט פארן רעבין פארן מלך זאל נישט טרינקען פון א plastic cup, ער דארף טרינקען פון א אפילו פון א גלענע גלאזערנע טאפ אויך נישט, ס'מוז זיין באצירט מיט זילבער און מיט גאלד. so פארן בית מקדש, מ'גייט יעצט בלאזן instrument זאל מען עס באצירן מיט גאלד. אבער דא איז דא א issue ווייל musically גייט עס נישט שטימען, טאקע אלס מלכות פאר די pictures איז עס beautiful, אבער מ'דארף דא האבן די קול ערב. השמיעיני את קולך, כי קולך ערב, מען דארף האבן די געשמאקע קול. סאו משה, ציוה המלך וציפוהו זהב, האט דער מלך געהייסן מען זאל עס איבערדעקן מיט גאלד, מען האט עס איבערגעדעקט, אבער ולא היה קולה ערב, די קול איז נישט געווען זיס און נישט געווען געשמאק. וואס האט מען געטון? האט מען געווארט צוריק נטלו את ציפויו, מען האט אראפגענומען דעם דעם קול, דעם דעם cover, די ציפוי, והיה קולו ערב כמו שהיה, און די קול איז צוריק געווען אזוי ווי עס איז געווען זיס און עס איז געבליבן אזוי. צלצול היה במקדש. של נחושת היה, ס'איז געווען אזא אינסטרומענט וואס איז געווען פון צוויי metals, אזא cymbal, ס'איז אויך איז געווען פון קופער, והיה קולו ערב, ונפגם, און ס'איז געווארן עפעס א, ס'האט זיך געמאכט עפעס א, ס'איז געווארן אביסל צובראכן, ושלחו חכמים, די חכמים האבן געשיקט, והביאו אומנים, זיי האבן געברענגט professionals מאלכסנדריה של מצרים, זענען געקומען פון אלכסנדריה פון מצרים, ותקנוהו, און זיי האבן עס געפיקסט, ולא היה קולו ערב, די קול איז שוין נישט געווען אזוי זיס ווי פארדעם, נאר האט תקנום אראפגענומען דעם פיקסונג, והיה קולו ערב כמו שהיה, האט מען געזען דעמאלטס אז דער אייבערשטער פירט זיין וועלט און זיי זענען נישט קיין קלוגער ווי דער אייבערשטער. מכתשת היה במקדש, און אסאך מאל זעט מען אויך פון דעם אז דאס פלאץ ווי דו פילסט דיין דארטן דיין קלאפ, דאס איז דיין זיסקייט. דו פילסט ווי דארטן איז דיין פלאץ ווי דיין דיין ווי דו ביסט צובראכן דארטן, דאס איז דיין זיסקייט, פרוביר נישט זיי נישט קלוגער ווי דער אייבערשטער האט דיך געמאכט אזוי, לאז עס. במכתשת היה במקדש, של נחושת היה, ס'איז געווען א מכתשת וואס מ'פלעגט נוצן פאר spices, פאר די בית המקדש האט מען האט מען ווי הייסט מכתשת א א שטייסל אויף אידיש יא אדער של נחושת היה איז געווען פון קופער און מימות משה איז נאך געווען צייטן פון משה פון די משכן והיו מפטמין את הבשמים און דארט האט מען צושטויסן די סממנים פון די קטורת און דארטן בשעת ווען מען צושטויסן פלעגט מען זאגן הדק היטב היטב הדק so ס'איז געווען זייער מען פלעגט אריינזאגן דארטן אזוי אויך. נתפגם איז געווארן דארטן צובראכן והביאו אומנים מאלכסנדריה של מצרים ותקנוהו האבן עס געפיקסט ולא היתה מפטמת כמו שהיתה ס'איז שוין נישט געווען אזוי ווי פארדעם ס'האט שוין נישט געארבעט אזוי גוט די קול מיט אלע זאכן די ווידער קול האט שוין נישט ארויסגעגעבן אזוי גוט נטלו ותקנוהו והיתה מפטמת כמו שהיתה. אלו שני כלים נשתיירו ממקדש ראשון, דאס זענען צוויי כלים וואס זענען איבערגעבליבן פון די original פון די משכן נאך ונתפגמו און זענען געווארן געווארן אביסל צובראכן ולא היה להם למעריכה ועליהם אמר דוד און אויף דעם האט דוד געזאגט זאגט שוין אויף דעם די גמרא און זאגט שוין אויף דעם די תוספות, און ווער נאך זאגט דאס? אז ס'איז נישט געווען דוד ס'איז געווען שלמה, און ס'איז נישט געווען אליין דווקא אויף די צוויי זאכן, נאר אויף די דאזיגע מינע זאכן, אז נחושת ממורד, דאס וואס שטייט, ווי שטייט עס, נחושת ממורד, אז די אז די קופער איז געווען זייער דין, און נחושת מרק, ס'איז נאך א פסוק, אז די קופער איז געווען זייער שטארק אויסגעגלאנצט, ועליהם הוא אומר, וכלי נחושת מוצב שניים חמודות כזהב, מ'האט געברענגט צוויי כלים געמאכט פון זייער שיינענדיגע קופער ווי גאלד, רב ושמואל, זיי קריגן זיך אחד אמר איינער זאגט כל אחד ואחד שקול כשניים של זהב, יעדע כלי פון די צוויי האט געוואויגן אזוי ווי צוויי אזעלכע כלים פון גאלד, ואחד אמר שניים שקולים כאחד של זהב, און ביידע כלים האבן געוואויגן ווי איין גאלד פון איין כלי פון גאלד, זאגט די גמרא, תנא רב יוסף, ר' יוסף האט געלערנט שניים שקולים כאחד של זהב, ביידע כלים צוזאמען האבן געוואויגן ווי איין כלי פון גאלד, זאגט די גמרא תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא רבי נתן אומר, שניים היו, אז די שניים דרש'נט מען אז ס'איז געווען צוויי פון יעדע כלי, צוויי צלצולים און צוויי מכתשות, שנאמר, שניים, אל תקרא שניים אלא שניים, תנא רבי שמעון גמליאל השילוח היה מקלח מים בכסה, ס'איז דא א מעיין, ס'איז נאך יעצט דא, אין ארץ ישראל אין ירושלים, לעבן בית המקדש, נישט ווייט, וואס הייסט מי השילוח. so א מעיין וואס קומט פון שילוח, און דעמאלטס ווען דער קעניג איז געווען דארטן, איז געווען אז ס'איז ארויסגעקומען אזוי ווייניג די וואסער פון דארטן, אזוי ווי אזוי ווי א כהן, אזוי ווי א איסר. און ציווה המלך, און דער מלך האט שלמה געהייסן, והרחיבוהו, אז מ'זאל עס אויסברייטערן, מ'זאל מאכן גרעסער די opening זאל ארויסקומען, כדי שיתרבו מימיו, עס זאל ארויסקומען וואסער מער וואסער פון די קוואל. אבער וואס איז געשען? פונקט פארקערט, ונתמעטו איז ארויסגעקומען נאך ווייניגער וואסער ווי פריער. וחזרו ומעטוהו, מ'האט עס צוריק פארשטאפט, עס פארקלענערט, והיה מקלח מים, עס איז וואסער ארויסגעקומען פון קוואל די וואס איז געווען פריער. לקיים מה שנאמר, די אלע זאכן וואס מ'האט יעצט געזאגט דא, אל יתהלל חכם בחכמתו, דער חכם מיינט ער איז קלוגער, ער זאל זיך נישט בארימען מיט זיין קלוגשאפט, אל יתהלל גיבור בגבורתו, דער גיבור זאל נישט מיינען, איך בין שטארק לאמיך טון וואס מיינע זאכן זאגן מיר צו טון, נאר דער אייבערשטער פירט די וועלט, און ער וויל עס אזוי, דעמאלטס קען נישט דיין חכמה און נישט דיין גבורה change ן גארנישט דא. זאגט די גמרא, וכן היה רבי שמעון בן גמליאל אומר. רבי שמעון בן גמליאל האט געזאגט, הרבדלים, דאס איז א אינסטרומענט, לא היה במקדש, דאס איז נישט געווען אין, עס איז געווען אין בית המקדש איז געווען א אינסטרומענט וואס רופט זיך הרבדלים, פרעגט די גמרא, מאי הרבדלים? וואס מיינט מען הרבדלים? אמר אביי, טבלא גרגדנא, דאס איז א גלאק מיט די קלינגער אינעווייניג, מפני שקולו ערב, ווייל די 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 ס'געבט ארויס א זיסע קלאנג, און מערבב את הנעימה, און ס'פארמישט די זיסקייט נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט מיט דעם שפילן. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, גייט מען יעצט רעדן דא אז ראש השנה ווערט יעדער נידון, און. און ס'איז לחיים, און אויך פארקערט. און וואס געשענט איז אז מ'געט פאר אלע, די שטן געבט מען די אלע שלעכטע זאכן ער זאל אויספירן, חס ושלום איינער ווערט נידון למוות אדער וואס, געבט מען עס פארן שטן, און ווען עס קומט צו שופר ווערט דער שטן אזוי צעמישט אז אז אלע די צעטלעך ווערן, ווי מ'זאגט, ס'ווערט אויס, אבער דער וואס האט תשובה געטון, דער וואס טוט תשובה, גייט אלעס אוועק, אבער ווער ס'האט נישט תשובה געטון, געבט מען יא איבער די אלע צעטלעך פאר די סטרא אחרא אים צו באשטראפן, און און נאך א זאך שטייט דא, ראש השנה זאל מען זיך דערווייטערן פון סטרא אחרא, און בכלל בפרט ווען מ'איז אליינס, זאל מען זיך דערווייטערן פון אלע סטרא אחרא, מ'זאל נישט טון קיין שלעכטע זאכן, און נאך א זאך איז אז יעדן, נישט נאר ראש השנה, יעדע ראש חודש, איז מען מקריב א שעיר לכפר, און כדי ווייל די שעיר איז אויכעט, פון די שעיר געבט מען אזוי ווי כאילו א שטיקל פאר די סמך מם אויכעט, און כאילו מען געבט אים שוחד אז ער זאל זיך בארואיגן, ער זאל נישט קומען דא מקטרג זיין. זאגט די הייליגע זוהר, תא חזי קום זע, ביום ראש השנה עלמא אתדן, די טאג פון ראש השנה ווערט די וועלט דן, ובי דינא קדישא, און די הייליגע בית דין הקדוש, וואס די אייבערשטער זיצט דארטן און איז דן די וועלט, יתיב זיצט דארטן ודן כל עלמא איז דן די גאנצע וועלט, וההיא סטרא און די אנדערע זייט אחרא סטרא אחרא, קאים מסטרא דא שטייט אויף די לינקע זייט וכל אינון דאתדנו למותא, און יעדער איינער וואס ווערט דן למוות אשגח עליה קוקט ער זיך אום דארט ואתרשימו קמיה און ער מאכט א list, ער שרייבט דארטן א list ער זאגט די אלע חברה גייען האבן א חס ושלום דאס. ובשעתא דישראל מתערי רחמי בההוא קול שופר ווען די אידן זענען מתעורר דורך די מתעורר רחמים דורך דעם דורך די קול שופר דעמאלטס ווערט דעם קול ווערט אזוי פארמישט וכדין אתרבב עליה כולא, די גאנצע list ווערט דארטן פארמישט די גאנצן, דלא ידע ולא משגיח בעינא דעידנא, ער ווייסט שוין נישט וואס, ער קען שוין נישט זיך אומקוקן אויף די אלע וואס איז דן געווארן דארטן, עד דלבשר ביז נאך יום טוב, כל אינון דלא מהדרי בתיובתא, אלע וואס האבן נישט תשובה געטון, ואיגזר עלייהו און ס'איז גוזר געווארן זיי מותא ודאי נפקן פתקין בי מלכא דעמאלטס גייט ארויס די די פתקין די קוויטלעך בי מלכא ואתמסרו ליה מ'געט עס איבער פאר אים פאר די אלע וואס האבן נישט תשובה געטון ביז הושענא רבה וועגן דעם זאגט מען א גוט קוויטל יא כיוון דאתמסרו ליה לא אהדרן פתקין עד דאתעבר דינא דעמאלטס דארף שוין איינמאל די קוויטל חלילה וחס גייט ארויס און ס'איז נישט גוט דעמאלטס דארף עס שוין אריבער גיין אזוי די סטרא אחרא נעמט זיך און ער טוט זיין דזשאב he takes it very seriously וישראל כולהו און אפילו צוזאמען אלע אידישע קינדער בויען און זאמלען מיר דארפן זיי זיך היטן כל שכן בר נש בחדוי כל שכן ווען מ'איז נישט צוזאמען ווען מ'איז אליינס, דהא ברזי עילאה דלעילא בעינא לאיסתמרא. ווייל ווען מ'דארף זיך זייער אפהיטן דורך דעם דורך דעם ולמאי ולאי און און נישט נאר נישט נאר נישט נאר ראש השנה נאר אפילו יעדע חודש למאי ולאי בכל ירחא וירחא כד סיהרא בעי לאתחדשא ווען די לבנה גייט זיך נתחדש זיין דארף מען ברענגט מען א חד שעיר לכפר ברענגט מען א שעיר, פארוואס דווקא א שעיר? בגין דלא יקטרג חדידתא אז מ'זאל נישט ווערן נתקטרג'ט דא דורך די נייע ביי די נייע לבנה, ויטול חלקיה מ'געבט דעם חלק פאר דעם פאר די סטרא אחרא געבט מען א שטיקל דארטן פאר אים שוחד כדחזי ליה וסיהרא קדישא און די הייליגע די לבנה וואס הייסט די הייליגע לבנה די לבנה איז צוגעריכט צו די שכינה הקדושה וואס איז מלכות איז לינקא בקדושה קען יונק זיין מיט הייליגקייט לחדותא כדאית ווען ס'ווערט באנייט זאל עס ווערן באנייט ווי עס דארף צו זיין. ס'טייטש ווען די ווען ראש חודש הייבט אן צוריק צו די לבנה צו שיינען, די זעלבע זאך די שכינה הקדושה הייבט אן צוריק צו שיינען ארויס, די מלכות הייבט אן צו שיינען שטארק, וכך מתחדשא בכל ירחא וירחא, ווען ס'ווערט באנייט יעדן חודש, בגין כך אקרי נער, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן נער, נער איז א פרישקייט, א יונג, א יונגע אויפרישקייט, אזוי ווי יוסף שטייט ויהי נער, אזוי ווי יוסף איז געווען, אז נישט נאר אז עס איז יונג און פריש, נאר עס פארמערט זיך יעדן טאג מער און מער ליכטיגקייט. והא אוקימנא, והא אחרא דא, און דאס איז די סמך מם, די וואס איז די סטרא אחרא, די תדיר מסואבה ולא נפיק מניה, ער איז אייביג דארט אין די אין די שלעכטע חלק, איקרי מלך זקן כסיל הייסט נישט קיין נער, הייסט פארקערט, הייסט א מלך זקן וכסיל, און בגין כך ישראל קדישין, אידישע קינדער וואס זענען הייליג, דאינון עמא חד ביחודא קדישא זענען איין פאלק מיט איין הייליגע יחוד קודשא בריך הוא יהב לון עצתא לאשתזבא מכולא, ער געבט זיי א עצה ווי אזוי צו קענען זיך ארויסראטעווען פון דעם, דורך דעם וואס מען ברענגט א קרבן, והביאה אלי כפרה, על שמיעתתי את הלבנה, געבט ער אים עצות ווי אזוי מען קען מען זאל נישט צוקומען צו די מקטריגים פון די סטרא אחרא, זכאין אינון בעלמא דין בעלמא דאתי וואוילע זענען פאר די פאר די וועלט און אויף יענע וועלט, דכתיב וואס שטייט ועמך כולם צדיקים וואס מען האט נעכטן געלערנט אז ועמך כולם צדיקים לעולם יירשו ארץ זאלן אייביג ירש'נען דאס לאנד נצר מטעי מיין פלאנצונג מעשה ידי מיינע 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 מעשה מיינט צו זאגן מיינע עצות וואס איך געב זיי להתפאר כדי אז עם ישראל זאל זיין אפגעהיטן און אז איך זאל קענען בארימען מיט זיי. הלכה לערנט מען רמב ם הלכות ברכות, די היינטיגע זוהר איז גע sponsored דורך א איד וואס האט געוואלט ס'זאל זיין א זכות פאר אים, זאל זיין א זכות פאר אים און די גאנצע משפחה. די רמב ם הלכות ברכות פרק ה, הכל חייבים בברכת הזימון, יעדער איינער מחיוב בברכת הזימון, כדרך שחייבים בברכת המזון, אזוי ווי מ'איז מחיוב צו בענטשן דארף מען אויך בענטשן זאגן זאגן רבותי, אבל אפילו כהנים שאכלו קדשי הקדשים בעזרה, וכן כהנים וישראלים שאכלו כאחד, ואכלו כהנים תרומה וישראל חולין חייבים בזימון כחייבים בברכת המזון, מ'זאגט נישט אז וויבאלד ער איז די ישראל האט געגעסן חולין און ער עסט קדשים, ניין ניין יעדער מחיוב מיט זימון. נשים ועבדים וקטנים, אין מזמנין עליהם, מען דארף נישט מאכן קיין זימון מיט זיי, אבל מזמנין לעצמן, זיי ווילן אליינס קענען זיי מאכן אליינס. ולא תהא חבורה של נשים ועבדים וקטנים, מען זאל נישט מאכן די עבדים זאלן זיצן צוזאמען מיט נשים און מאכן א חבורה, וקטנים, בני פריצות, ס'פאסט נישט, אבל נשים מזמנין לעצמן, פרויען אליינס קענען זיך מאכן אליינס א רבותי סיי סיי, מען וויל מענטשן, או עבדים לעצמן אדער די קנעכט אליינס, און בלבד שלא יזמנו בשם. אנדרוגינוס, דער רמב ם האט געהאלטן אז אנדרוגינוס איז א מענטש א מין פאר זיך, נישט קיין זכר נישט קיין נקבה, מזמר למינו, פאר א אנדערע אנדרוגינוס איז דא א מין פון אנדרוגינוס'ס, androgynes, אנדערע genes, זיי האבן אנדערע genes, אנדרוגינוס, מזמר למינו, ואין מזמר לא לנשים ולא לאנשים, מפני שהוא ספק, אבער והטומטום, והטומטום איז טאקע אינו מזמר כלל, איז נישט מזמר בכלל, קטן היודע למי מברכים, מזמין עליו, אז טאמער ער ווייסט, דער רמב ם האט געהאלטן אז א קטן אפילו געווען א קליין יונגל, אבער ער ווייסט מיט וועם מ'גייט מענטש מעג מען אים מצרף זיין ואף שהוא בן שבע אפילו נאר זיבן או כבן שמונה אדער אכט יאר, און מצרף בין למנין שלושה סיי פאר דריי בין למנין עשרה סיי צען, לזמן עליו ס'קען מסדר זיין, ועובד כוכבים אין מזמן מיט א גוי טאר מען זיך נישט מזמן זיין. זאגט די הייליגע מוסר שערי תשובה דרבינו יונה שער ג' מי שלועג לבני אדם, א מענטש וואס לאכט אפ פון אנדערע מענטשן, ער שפעט אפ פון אנדערע מענטשן, כי יבוז להם בלבו לקוצר השגתם במעלות, ווייל ער טוט זיי מבזה זיין, ווייל אה, יענער נישט צוקומען צו מיינע מעלות, צו מיין געלט, צו מיין כבוד און מיינע זאכן, מאכט ער חוזק פונעם אנדערן, אויב בהצלחות הזמן בכבוד בשררה, אדער ער טוט זיי גרינגשעצן ווייל זייער צייט האט זיי נישט באגליקט מיט כבוד און מיט הערשאפט אזוי ווי אים, או יבוס אותם לעניים, אדער וועגן ווייל ער איז זייער ארעם ברישם, זייער ארעמקייט, והגאווה, און זיין גרויסהאלטונג מפני ויעשו אל המידה הזאת, האט אים צוגעברענגט צו דער שלעכטער מידה, אז ער לאכט אפ פון זיי וואס זיי האבן נישט, ער איז נישט אזוי lucky געווען. אוי רוב השלווה והתענוג, אט די אלע די פרידן און פארגעניגן וואס ער האט, דאס האט אים צוגעברענגט צו דער שלעכטער מידה, כאילו שנאמר רבה סבא לן נפשינו גלגל שאננים אביז לגיא יונים, ופעמים ילעג הלץ על הקדושים והנביאים, אמאל קען אויסקומען אז ער לעצט אפלאכן פון די הייליגע הייליגע מענטשן און פון די נביאים, כענין שנאמר, כולהו לועג לי, אלע לאכן פון מיר, זאגט ירמי' הנביא, ואמר שלמה המלך עליו השלום, בז לרעהו חוטא, דער מענטש וואס פארשעמט זיין חבר איז א זינדיגער, ועוד נאמר בז לרעהו חסר לב, ער איז א הארצלאזיגער, ער איז א נאר, ונאמר, לועג לרש, איינער וואס לאכט פון ארעמאן, חרף עושהו, לעסטערט ער דער באשעפער. שמח לאיד לא ינקה, דער וואס באפרייט זיך פון זיין חבר'ס בראך, וועט נישט בלייבן ריין פון א שאדן, פירוש, לועג לרש, הרע את נפשו, דורך דעם וואס ער לאכט פון ארעמאן, ווייזט ער אויף זיך, כי תדמה, אז ער טראכט, אשר הצלחות ביד בני אדם, וויאזוי ווייס איך אז ער זאגט אז ס'איז נישט די אייבערשטער געברענגט די אלע הצלחות, איך אליינס איך האב מצליח געווען און דער איז א שלום מזל, ער האט גארנישט געטון, ער קען נישט צוקומען צו דעם, הע, איך, הא, איך האב צוקומען צו אים, דער, הא, מאכט חוזק פון אים, והשיג ישיגון אותם בחכמתם, איך בין צוקומען צו אלע מיין חכמה פון מיין מיך אליינס, כי איני שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ואמרת בלבבך זאג אין דיין הארץ, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה, מיין אייגענע כח, ונאמר, נאך א זאגט פסוק, כי אמר בכוחי ידי עשיתי בחכמתי כי נבנזותי, און בעבור זה לועג לרש וועגן דעם, ווען ער טראכט אז עס ווענדט זיך אין די קלוגשאפט פון די מענטש, לאכט ער די רייכע פון ארעמאן, כי יאמר בלבבו, שלא השיג לעושר מחוסר דעתו ושפלות ידיו, אז ער נישט, אז דער ארעמאן איז נישט צוגעקומען צו קיין עושר, פארוואס? ווייל ער איז א נאר, און איז א נידריגער מענטש, און איז פויל צו ארבעטן, און ער רעכנט זיך אזוי ווי כאילו ס'איז זיין אייגענע מעשים אז ער איז רייך, און כאילו יענעמ'ס אייגענע מעשים אז ער איז ארעם, והנה חרף עושהו, און מיט דעם מאכט ער חוזק פון דעם באשעפער וואס האט באשאפן די ארעמאן, כי הרש והעשיר, סיי די ארעמאן און סיי די עושר, הכל מאת השם יתברך, אלעס קומט פונעם אייבערשטן. עס ווענדט זיך גארנישט אין די קלוגשאפט פון די מענטש, כענין שנאמר, עשיר ורש נפגשו עושה כולם השם, א רייכער מיט א ארעמאן האבן זיך געטראפן, און זיי אלע האט די אייבערשטער געמאכט. ועל השמח לאיד, און דער וואס פרייט זיך אויף יענעמ'ס בראך, אמר, זאגט דער אייבערשטער, לא ינקה, ער וועט נישט ריין לאזן, נאר ער וועט באשטראפט ווערן, כי אף על פי שלא הזיק במעשיו ולא בדיבור לא ינקהו, כאטש ער האט נישט געטון קיין שאדן נישט מיט די הענט און נישט מיט די רעדן, האט ער, וועט ער נישט אבער נישט ריין זיין. אך אין רעת השמח לאיד מסייגת לרעת הלועג לרש. ומפני כי הליצנות מסיבת הגאווה, ווייל דאס וואס א מענטש לאכט אפ פון אים, פון דאס קומט פון זיין גרויס האלטונג וואס ער האלט זיך גרויס ביי זיך, שהיא הפך הענווה, עס איז פארקערט ווי ענווה, אמר שלמה עליו המלך לשלום אם ללייצים הוא יליץ ולענווים יתן חיים, אויב ער האט זיך באהאפטן צו לייצים וואס ער וועט אפלאכן, ער האט זיך באהאפטן צו די מענטשן וואס האלטן זיך נידריג וועט ער געבן חיים. ופירש, אם ללייצים, באמת הלייצים הלועגים בפני אדם, אויב האט זיך באמת באהאפטן צו מענטשן וואס לאכן אפ פון אלע מענטשן, השם יתברך ילעג להם וועט דער אייבערשטער אפלאכן פון זיי, כענין שנאמר יושב בשמים יצחק, דער אייבערשטער וואס זיצט אין הימל וועט אפלאכן, השם ילעג להם, דער אייבערשטער וועט אפלאכן פון זיי. ולשון אם לאמת הדבר, עס שטייט אם ללייצים קומט צו מאכן אמת די זאך. אויב ער לאכט באמת פון אנדערע מענטשן, וועט דער אייבערשטער לאכן פון אים. וכן אזוי אויך די טייטש אם באמת וועט מען טרעפן אין פסוק כי אם יהיה לבער קין, קין וועט אין אמת'ן אמאל אויסגענומען ווערן פון דער וועלט, כי אם יש אויסגערוימט ווערן פון דער וועלט, כי אם יש לי אחרית איז נאך א פלאץ ווי עס שטייט אז אם מיינט אמת. זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו א כתיבה וחתימה טובה און א שנת גאולה וישועה און שמחה וטוב לבב און שידוכים מזל טוב ברוך השם לעולם אמן ואמן.